ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Marso 12, tuiga 2026. Sa gihapon, inimula ka mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita, pila ka mga taxi driver wala na nagalibot agud magpamasahero. Tuman na kamahal subong ang gatong. Yara na kita karon banwa sa ikatatlo sining adlaw sa pag-implementar man sa staggered oil price hike sa presyo sa produktong petrolyo. Damo na ang nagtiligab, damo na ang nagsilido, damo na ang nagpanglupaypay sa kamahalon sang presyo sa produktong petrolyo. Samtang sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, ginatutukan sa karon sang Iloilo City Police Station number 2 kag ginamonitor ang posibleng panaguan sining subject sa bypass operation nga nakapalagyo sang damlaglang. Nakuha sa nang nabilin sang subject person ang mga ginapatihan, shabu kag iban pa nga mga pagkabutang sining mga biyan. Samtang dugang ang mga balita kag impormasyon sa police reports, ang officer in charge tubala sang barangay Ginutaan na San Joaquin, Iloilo kung tinakabaton to sa pagpamahog magsagad ka ka-intervener sa pag-imbestigar sa kamatayon ni punong barangay Richard Salabo. Ti laban-laban do ikaw na masunod sini. Ginatutukan karon sang San Joaquin Municipal Police Station kag sang Iloilo Police Provincial Office. Samtang Iloilo City Councilor Nene de la Liana nagpangayo sang pasaylo sa mga katapusang media matapos kagin waslikan sang istorya ang magkatapos sa Iloilo City Press Club or Press Corps sa sesyon na tuhoy sa sining mga overseas Filipino workers dito iya sa may Middle East. Kagado kasubong iya nagamando ang isa bala ka tyrant nga hindi ko gusto nga makita kag mabatian naman ang mga headline nga hindi preparadong syudad sa Iloilo. Maria kagusip po do na guro, nagulpihan lang guro ni si Councilor de la Liana sa iya sining posisyon Samtang sa iban pa nga matalupang doon kag mga mainit sining mga balita driman sa ton sining pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Istoryahan naton diri karon na mga kasimanwa ang dugang pa nga mga balita kag impormasyon sa aton man siniya nga pagpangalagad. Ang mga Pinoy isa dito or ginapayag diri nga may isa ka Pinoy nga naigo sa sining pagbombardiho man to dito sa Middle East karon sa aton sinikron nga mga kasimanwa nga kung sa diin ti may naigo sining isa ka vessel kag ini isa ka Pinoy isa ka 46 anyos nga Pinoy nga si Ferrer may ara sang small ship nga naigo sang duha ka mga missile sa Strait of Hormuz kag nagaisanon nga si Ferrer nagikan iya sa pungsod na Pilipinas nga kung saan missing sa sining nagapadayon karon nga Middle East War. Di ining si ginkilala dring Pinoy nga si Ferrer nga si George Miranda sa aton sining mga kabombo istorya pa ni sa iya sining asawa kag sa iya sining anak sa aton sining mga kasimanwa samtang on board sa tugboat Musafa 2 sa aton sining mga kasimanwati. Last time dito iya banwa nga nagpagwa man sa mga information ining presidente sa Estados Unidos nga ginapandaman ang Iran nga kon may mga landmine or sining mga sahi sang bomba nga gimbutang sa Strait of Hormuz pangkwao na nila
kay pananglitan nga may matabo sini banwa sa aton sini nga mga kabombo, partikularmente kung may maulami dito nga Amerikano o tiiguon kuno sang Estados Unidos ang Iran nga do kasubong nga wala pa sang may nakabatsyag sa klase sini nga pagpangatake. Ang hindi mo kuno maproseso sang imo bisan ang imo sini nga imahinasyon, hindi mo maproseso kung anong pagahimuon sa Estados Unidos pananglitan nga ti may mga kalakasan sa Strait of Hormuz. Sa aton sini nga mga kasimanwa balantayan ini banwa kay base mo naman ning isa sa mga halinan paginiasang mas malawig sini nga kinagamo dito sa Middle East. Kung malawig ang kinagamo sa Middle East ba, siyempre mapiktado man kita sa Japon. Ang iban nga ni nagapamangkot na sini banwa may gamiton pagkapakita balaihan nga mga petroleum products pag abot sa bulan sang Mayo. O nga daan nga ti hambal sang aton sini nga presidente kutob lamang Abril ang supply sang oil, petroleum products diri iya sa bahin sang pungsod na Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tibantayan kay istoryanta na dugang sa aton man sini pala niya nga pagpalayag sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kung sige man tuya ang konflikto, kinagamo, bombardihanay, palo padanay ka misail, kag kung ano pa dira sa Middle East, diri iya sa syudad kag probinsya sa Iloilo. As a matter of fact, sa aton sini mga kabumbo sa bugos siya nga pungsod na Pilipinas, mapaulan man kita diya, mapaulan kita sang premyo, mapaulan kita sang cash. Sa aton sini nga Buena Mano Salvo Year 20 promo, araw-araw bali-baling pa premyo na, may cash pa. Nagalabot sa 8 million pesos sa total prices nationwide ang nagahulat sa aton sini nga mga tagdaog sa Buena Mano Salvo Year 20 promo nga umpisa na sa aton sini nga mga kasimanwa ang aton sini nga pagbaton sa inyo sini nga mga entries. Ang aton sini nga patrol ang nagalibot na karon sa mga kabanuanan sa pag-collect sa inyo sini nga mga entries. May mga ginpang tumod kita nga mga drop box centers sa nagkalilang banwa sa probinsya sa Iloilo. Kung nakaagi na dira banwa ang patrol sa Bomboradyo kag wala pa ikaw iya makahulog, hindi gid ikaw magkabalaka. Hindi gid ikaw magkabalaka. Okay, tubtob sa Sabado. Sa aton sini nga mga kabumbo, pwede pa ikaw makahingagaw, hulog direkta diri sa istasyon sa Bomboradyo, dira lamang sa ground floor. Pangitalan dira si Bombo Rojane Galyarde. Sa aton sini nga mga kasimanwa, kay buligan kamo ni Bombo Rojane dira, may mga drop boxes man kita dira para sa aton sini nga mga proof of purchase. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, katulad ng lamang sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa aton sini nga mga kasimanwa, dapat duha ka mga kupon sa minimum 5,000 pesos nga pag-purchase o kon pagprenda sang alahas o kon mga relo man dira. Maka 5,000 pesos ikaw pwede na nga mangin proof of purchase ina. Universal Rubina Products, katulad lamang sa Mang Juan. Huwaw sa Pinoy, sarap ng Mang Juan. Chippy, sumasarap ang barkada kulitan with Chippy. Mr. Chips, ang swak sarap ng snack. Duha ka empty packs in any size and variant, kag any combination sang Mang Juan, Chippy, and Mr. Chips. Sarang na gamangin proof of purchase. Orocan Products, Orocan, maayos ang buhay mo. One sticker kun kupon nga nagaangkon sa tanan nga Bombo promo title, pwede na ina nga mangin proof of purchase. Efficacent Oil Extra Strength. Mayo lang kay way ko magdayos sa engineer man bago tani nga Efficacent Oil. Efficacent Oil Extra Strength, manami ini balanyos
sa imo sini iyang mga joints sa imo sini nga joints. Makuha na dira ang palalakit, pamulusog kag mga hangin-hangin. Kung puno na sang hangin ang imo sini nga ulo, bromanyusi para magsungaw gamit ang efficacent oil extra strength. One label in any size sa aton sini nga mga kasimanwa. Iba naman sini karon nga mga proof of purchase ang aton sini nga pakigbahin sa inyo agod sa nga mapasakop diri sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Kung paano magpasakop sa mga wala kabalo, sa mga nalipat, sa mga do kulang-kulang ang ila sini nga ibawan, standby ka lang dira kay sa aton sini pa rin nga pagpangalagad i-plastar naton karon sa aton sini mapinalangga nga mga kuturan diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kaga impormasyon, si former Congressman na Zaldico bala hindi kuno iniya dali-dali nga mapapauli dire no sa pungsod Pilipinas hambal ni Presidente Bongbong Marcos. Sa aton sini nga mga kabumbo, bisan na tumod na nga ini siya ang ara dito sa may Portugal, hindi kuno amo sina kadasig, hindi amo kuno sina ka dali-dali bala nga mapapuli diri si former Congressman na Zaldico. Hambal ni Presidente Bongbong Marcos, pero ang pungsod kuno nato ng aton sini nga mga opisyales diri nag-coordinate na sa Interpol para iya sa sining red notice and siguro dako man ini nga bagay para iya nga matigayon no nga mapapauli diri si former Representative Zaldi ko ginpayag ni Marcos no ang gobyerno no nag red notice alin sa Interpol samtang padayon ang pagpakigangot sa mga otoridad dito sa Portugal agod no nga mahitso or matigayon ining pagpapauli pagbalik ni former Ako Bicol Representative Zaldico. Inklaro ni President BBM nga padayon sa karon ng koordinasyon sa gobyerno sa Portuguese authorities para mapadali ang proseso sang pagpapauli sa kay Zaldico. Damo sang nga nagapamangkot, di kon makapauli si Zaldico, ano dayon ang matabo? Panindugan niya blatong nga mga ginpanghambalya sa bansagan man nga edited AI, no? Peke nga video nga nagaunod sa iya sining video nga kung saan iya sining nga ginpangabuyagyag ang mga kamalamalahan kag kontrobersiya natuhoy karon sa flood control project kag hugakom sa pundo sa gobyerno sa kung sino man nagkadto ining minalita-malita nga nagaunod sa kwarta. Sa aton sini nga mga tagpalamati hasta subong ani may 18 ka mga anay soldado na ang nagpabutyag man sang ila siniyang ihibalo na tuhoy sa deliveries sining mga malita. Ibantayan naton sa aton sini paday niya nga pagpangalagad diri man sa Bombo Radyo Iloilo sa pagtutok naton sa mga dalaguan mga balita kaga impormasyon. Kay base diri pa lang balati makambal ang mga pumuluyong Pilipino, no? Ang mga taxpayer nga ba o naagom man namo ng hustisya ba? Pero mientras tanto, nga istorya kores-kores, istoryas dalom duldol, no? Kung ang duldol lumupad, sumulod sa imo siniya nga ilong, di ma-allergy ka pas na? Sa aton sini nga mga kasimanwa, kabay pa nga hindi ini istorya lamang sa dalom kaduldol, hindi ini istoryas dalom sang paho, kung istoryas dalom paho, damo iras, damo pala. Sa aton sini nga mga kabumbo, dapat may tupa ini nga seryoso nga aton sini nga gobyerno nga papaulion gid man diri ining anay kongresista para nga mahatagan na sang sang kathagan ining kontrobersyal nga flood control scam. Magluwas sa flood control scam ng taxpayer, kwarta nila tangay ti scam gid man.
Hindi lang gali kay mga scammer kay sister iya sa internet, sa kundiin padra sa gobyerno gali may scammer man. Anyway, mo di madalagkuhan mga balita, tutukan tani ang detalye sa madalagkuhan kag mga nagapaw na mga mainit nga balita lokal inyo bantayan sa padayon nga pagpalayag sa mumuwaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Batuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatu, kung malaki na ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Marso 12, taong 2026. Sa ating mga headlines, 16 sa 18 dating sundalo na sangkot sa umano'y bribery sumipot dyan sa National Bureau of Investigation. Dating mambabatas na si Depensor, inisyuan din ng subpoena. Ito hong panukalang pag-abolish ng travel tax inaprubahan na sa Kamara sa ikalawang pagdinig. Speaker D nanawagan naman na rebisahin ang revenue allotment ng mga munisipyo. At Senate Blue Ribbon Panel, partikular yung partial report na kaugnay ng investigasyon sa manoy manumalyang flood control projects, 4 pa lamang na senador ang nakapirma. Sa balita sa ibayong dagat, bagong lider ng Iran agad umanong nasugatan sa nagpapatuloy na digmaan. Samantala, 5 barko inatake naman sa Gulf at Strait of Hormuz habang lumalala ang gera. Abangan din mga kabombo, 12 ng US service members doon sa Kuwait ay nagtamo ng pinsala kaugnay ho ng patuloy ng mga karahasan na naitatala sa pagitan ng mga bansa na may kaugnayan dyan sa sitwasyon sa gitnang silangan. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Tukoy na ng National Bureau of Investigation ang pagkakakilanlan ng isa manong retiradong militar na itinuturong nasa likod ng pag-recruit sa aabot sa mahigit 100 ng mga security personnel para sa pugante at dating mambabatas na si Elizalde Co. Sa isang pahayag ay kinumpirma ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na kabilang sa mga na-recruit na tauhan ay ang 18 ng mga dating miyembro ng Philippine Marines at Philippine Army. Ang mga nasabing sundalo ang naunang nagbunyag na may ilang personalidad na nakipagtulungan kay Representative Ko upang mag-deliver ng mali-maletang paper bags at mali-maleta na pera ang laman. Ayon kay Matibag, lumalabas sa kanilang investigasyon at impormasyong hawak na 2 taon dapat ang kontrata ng naturang mga security personnel. Subalit hindi na ito natapos, makaraang biglang mawala at tumakas palabas ng Pilipinas itong si Saldico noon po yang Hulyo ng taong 2025. Bagamat hindi na pinangalanan ni Matibag ang dating general,
Isiniwalat nito na kabilang ang naturang opisyal sa Philippine Military Academy Class of 1975. Pinag-aaralan ngayon ng National Bureau of Investigation ang pagpapalabas ng subpoena laban sa naturang retiradong opisyal upang magbigay linaw sa nagpapatuloy na investigasyon. Matatandaan na base nga sa affidavit na isinumiti ng 18 dating sundalo sa Office of the Ombudsman noon po yung Pebrero 26, tumayo mga ito bilang security escorts nitong si Ko pati na ng ilang opisyal ng International Criminal Court nang sila ay narito daw sa Pilipinas. Inamin din nila sa nasabing sinumpang salaysay na naging tagapaghatid sila ng cash. Yan ay para sa ilang mga individual. Samantala, humarap naman sa National Bureau of Investigation ngayong araw ang 16 sa 18 nagpakilalang dating miyembro ng Philippine Marines na idinadawit sa munoy pagdi-deliver ng illicit cash sa ilang opisyal ng gobyerno. Bago ang pagharap namang ito, tiniyak ng National Bureau of Investigation na NBI na isasalang sa masusing pag-usuri ang personal background ng grupo. Ayon sa ahensya, aalamin nila ang kredibilidad ng mga inilabas na pahayag ng mga retiradong sundalo at kung may direktang partisipasyon ng mga ito sa sinasabing bribery incidents. Bilang paliwanag sa saklaw ng kanilang investigasyon, inihayag ni NBI Director Melvin Matibag na binigyan sila ng kapangyarihan ng ombudsman para imbestigahan ito. Patuloy rin aniya sila sa pagtukoy ng iba't ibang anggulo at kung saan sila maaaring ituro ng mga makakalap na ebidensya. Samantala, dumating naman sa tanggapan ng National Bureau of Investigation ngayong araw ang abogadong si Ferdinand Topacio na tumatayo naman bilang legal counsel ni dating Congressman Mike Defensor. Kasama ang dating mababata sa mga inisyuhan ng subpoena ng NBI kaugnay sa nasabing issue kasabay ng umano'y 18 ex-Marines. Naman tayo ng report mula sa ating news team. Paano ka lang pag-abolish ng travel tax? Inaprubahan na ng Kamara de Representantes sa ikalawang pagbasa. Si Speaker D nanawagan naman na rebisahin ang revenue allotment ng mga munisipyo. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Inaprubahan na ng House of Representatives sa ikalawang pagbasa ang panukalang mag-aalis sa matagal ng travel tax para sa mga pasaherong umaalis ng bansa upang mapababa ang gasto sa pagbiyahe at mapalakas pa ang turismo. Ang House Bill number 8464 o ang Travel Tax Abolition Act of 2026 ay isinusulong ni Representative Eleandro Jesus Madrona, ang chairman ng House Committee on Tourism. Ayon sa kanya, makakatulong ang pag-alis ng travel tax upang mahikayat ang mas maraming Pilipino na bumiyahe at mapalago pa ang tourism sector. Batay sa panukala, sa hiwalay na panukala ni na Majority Leader Ferdinand Alexander Marcos ng Ilocos Norte na nagsasabing isa na itong lumang pasanin sa mga biyahero. Sa ilalim ng panukala, ang mga programang pinondohan ng travel tax ay ilalaan na lamang sa General Appropriations Act. Pakinggan natin si Representative Eleandro Jesus Madrona. The continued imposition of travel tax suppresses travel demands, dampens tourism growth, and discourages mobility, among others. Hence, the proposed abolition of travel tax is but a timely initiative that will not only reduce travel costs but will also stimulate tourism-dependent sectors and encourage our countrymen to travel, whereby fostering economic opportunities and cultural exchange. It must be emphasized that this measure also mandates the programs previously funded through the travel tax be funded through the General Appropriations Act. It is only telling that the committee does recognize the significant role these programs play in the society, that it did secure their funding instead of merely relying on the collection so imposed on select sector of society, the Filipino travelers. Samantala, bukas naman si House Speaker Faustino Boji D sa pagrepaso sa National Tax Allotment
sa mga Local Government Code of 1991 upang matulungan ang mga munisipyo sa kanilang lumalaking responsibilidad. Sa pagpupulong ng League of Municipalities of the Philippines, sinabi ni Dean na napapanahon nang i-update ang higit 3 dekadang batas, lalo na matapos ang desisyon ng Korte Suprema sa Mandanas-Garcia ruling na nagpalaki sa bahagi ng pondo ng mga lokal na pamahalaan, ngunit nagdagdag din sa kanilang tungkulin. Binigyang din niya na dapat may sapat na resources ang mga local government units upang maihatid ang mga serbisyo sa publiko. Sa ibang balita naman, nananawagan sina Representative Ching Bernos ng Solid North Party List at Joseph Bernos ng ABRA ang agarang pagpasa ng panukalang magtatag ng Return to Work Program para sa mga kababaihan na nais bumalik sa trabaho. Sa ilalim ng House Bill number 6520, magtatatag ng National Return to Work Framework at returnship program upang matulungan ang mga babaeng nagkaroon ng career break na makabalik sa workforce sa pamamagitan ng reskilling, mentorship at paid work opportunities. Hinikayat ng mga may akda ang kanilang mga kasamahan sa Kamara na agad ipasa ang panukala. Ayon kay Representative Ching Bernos, maraming kababaihan ang nahihirapang makahanap muli ng trabaho. Hinimok naman ni Representative J.B. Bernos ang kanyang mga kasamahan sa Kamara na agad talakayin at ipasa ang panukala. Anya, hindi dapat napaparusahan ang mga kababaihan dahil lamang sa pagpili nilang magtaguyod ng pamilya. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. That's the radio. Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, humiling naman si Akbayan Party List Representative Chel Jokno sa House Committee on Justice na kunin ang kustodiya ni Ramil Madriaga na nakadetine dyan ho sa may Camp Bagong Diwa, Bikutan. At nag-angking bagman nga ni Vice President Sara Duterte upang matiyak ang kanyang kaligtasan at testimonya sa impeachment proceedings laban sa pangalawang Pangulo. Ayon kay Madriaga, siya ang nagatid ng cash sa kampanya ni Vice President Sara Duterte na pinondohan naman ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at mga drug lord. Sinabi naman ni Duterte na kumikilos lamang si Madriaga ng desperado at nagkakalat ng maling impormasyon at nag-file na rin siya ng perjury complaint laban dito. 2 impeachment complaints na lamang ang isinampalaban kay VP Duterte, kabilang ang graft corruption na tumunoy death threat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at itinuturing na sufficient in substance ng House vote. Hinikayat naman ni Representative Jokno ang komite na humingi rin ng Statement of Asset, Liabilities and Net Worth o SALN records wala naman sa Anti-Money Laundering Council at NBI kaugnay ng kaso. Inasaang tatalakay ng komite ang mga hiling na ito sa susunod na linggo bilang paghanda sa evidentiary phase ng impeachment. Samantala, isinusulong ngayon ng Department of Energy ang limitadong pag-angkat ng biofuels upang maibsan ang nakaambah na pagtaas sa presyo ng petrolyo sa ating bansa. Sa pagdinig ng Senate Committee on Energy, inihayag ni Energy Secretary Sharon Garin na bagamat sapat ang supply ng bansa hanggang sa buwan ng Abril, hindi maiiwasan ang pagmamahal ng halaga ng langis, bunsod na rin ang tensyon sa gitnang silangan. Itinalakay din mga kabombo sa naturang pagdinig ang panukalang amyendahan ang Biofuels Act of 2006. Layunin naman ito na payagan ang importasyon ng hanggang 1 taon at mas mahal na 5% para sa lokal na blended fuel kumpara sa purong petrolyo lamang. Lumalabas na nasa 37 pesos kada litro lamang ang imported na biofuel, malayong mas mababa yan kumpara naman sa 75 piso sa lokal na presyuhan. Umaalma naman ang mga lokal na producer dahil maapektuhan naman ang nasa 100,000 mahigit na mga magsasaka para naman sa produktong tubo. Kaugnay nito ay iginiit ni Senator Sherwin Gatchalian na kailangang balansihin ang interes ng mamimili at ng lokal na industriya kaugnay pa rin ng naturang usapin.
Samantala, naniniwala naman si Public Works Secretary Vince Dizon na hindi magdudulot ng dagdag na delay sa malalaking infrastructure project ng gobyerno ang kamakilang pagtaas ng presyo ng langis dulot naman ng tensyon sa Middle East. Ayon kay Secretary Dizon, maaaring gamitin ng mga contractor ang mga probisyon sa kontrata tulad ng variation at price escalation kung tataas ang presyo ng construction materials. Dagdag niya, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapatupad ng mga proyekto ng pamahalaan kasama ang Department of Transportation. Samantala, sinabi naman ni Transportation Secretary Giovanni Lopez na nakapaloob na sa mga kontrata ang itong tinatawag na mga mekanismo para sa adjustment sa gastos, kabilang ang karagdagang bayad kung tataas ang presyo ng mga materyales. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Secretary Vince Dizon na sisimula na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang paggawa ng mga bagong infrastructure projects sa ilalim ng 2026 budget bago matapos ang buwan ng Marso, matapos mabahala si Senador Sherwin Gatchalian sa pagkaantala ng bidding ng mga proyekto. Samantala, nangako naman ang Metro Manila Council na tutulungan ng pamahalaan ang lahat ho ng driver na nasa ilalim ng itong public transport habang nasa kalagitnaan ng oil crisis. Ayon kay Metro Manila Council President and San Juan Mayor Francis Zamora, bahagi ito ng napag-usapan nila at ng mga Cabinet Secretary ng kasalukuyang administrasyon. Kabilang sa mga ito ang Transport Network Vehicle Service o TNVS, UB Express at mga bus driver. Ayon kay Mayor Zamora, aasistihan ng national government ang public transport, ngunit ipaprioridad na muna ng Metro Manila Council ang mga tricycle driver sa pagbibigay ng subsidy. Paliwanag ng alkalde, mayroon ng kumpletong listahan na siya namang ginagamit ang mga lokal na pamahalaan sa National Capital Region kung saan nakalista ang mga tricycle driver at maaari itong agad na gamitin. Isa sa mga pangunahing programa na nakahanay bilang fuel assistance ay ang pagbibigay ng 5,000 pisong cash sa public transport driver na pangunahing isasagawa naman ng Department of Transportation. Maaari ring kwalipikado ang mga drivers assistance to individuals in crisis situation o AICS program ng Department of Social Welfare Development DSWD kung maaring mabigyan ang mga ito ng cash. National News. Sa ating balita sa ibayong dagat, iniulat ng Iranian state media na sugatan ho ang bagong leader ng Iran sa nagpapatuloy na gera sa Middle East. Batay sa bagong report, nagtamo na mga sugat si Iran Supreme Leader Mojtaba Khamenei sa ilang serye ng missile strike ng US at Israel sa mga pasilidad na pinaniniwala ang kanyang pinagtataguan. Gayunpaman, kahit umano war-wounded na ang bagong leader ay nanatili pa rin itong aktibo. Sa ngayon, wala pang inilabas ng mga larawan ukol sa bagong leader, ngunit kung babalikan muna, noong siya ay na-appoint bilang Supreme Leader noong Marso 8, hindi pa siya nakakapagsagawa ng public appearance. Pinalitan ni Mojtaba ang kanyang ama na si Ayatollah Ali Khamenei bilang Supreme Leader ng naturang bansa matapos masawi ang huli sa mga serye ng missile strike noong February 28 habang papasimula noon ang malawakang gera dyan ho sa bahagi ng Middle East. Sa iba pang balita sa ibayong dagat mga kabombo at ka-Nation, hindi ho bababa sa 5 barko ang inatake ng sa Persian Gulf at Strait of Hormuz matapos umanong sa lakay ng mga explosive-laden boats mula ho yan sa Iran ng 2 fuel tanker sa karatang sakop ng Iraq ayon sa mga opisyal na sa pantalan at maging sa mga maritime security firms. Nasunog ho ang 2 tanker at isang crew member ang nasawi naman habang patuloy pang hinahanap ng rescue team ang iba pang mga napaulat na nawawalang individual. Ayon ho sa mga ulat, kabilang sa mga barkong tinamaan ang Safe Sea Vishnu at Seferus na parehong may kargang fuel mula naman dyan ho sa Iraq. Itinuturing ang insidente bilang paglala ng tensyon sa pagitan ho ng Iran at puwersang United States at Israel kung saan umabot na sa 16 na barko ang napinsala mula nang magsimula ang pag-atake noong Pebrero 28 ng taong ito. Dahil sa patuloy na kaguluhan nga sa Strait of Hormuz na dinadaanan ng halos 1 kapat na supply ng langis sa mundo
Halos tumigil na rin ang shipping sa lugar at nagdudulot ito ng pagtaas ng global oil prices, ang pinakamataas mula noong taong 2022. Balik sa mga balita sa Pilipinas at iba pang mga usapin, mga kabombo. Nakikipag-ugnayan naman ang pamahalaan ng Pilipinas sa mga otoridad doon sa Oman kaugnay sa paghanap sa Pinoy seafarer na nawawala matapos nga ang pag-atake sa Strait of Hormuz at ayon yan kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, kinilalang nawawalang marino na si George Francis Miranda. Nasa kayumano ng isang tugboat na patungo doon sa Ras Al Khaimah, dyan sa bahagi po ng United Arab Emirates upang tumulong sa isang container ship na tinamaan ng missile sa naturang karagatan. At ayon kay Cacdac, inatake rin ng tugboat na nagresulta naman sa pagkasawi at pagkaligtas ng ilan sa mga lula nito. Sinabi ng kalihim na ang Omani Navy ang kasalukuyang nagsasagawa ng search and rescue operations para naman mahanap ang mga tripulante ng naturang sasakyang pandagat. Ang Strait of Hormuz ay isang mahalagang rutang pandagat kung saan ay dumadaan ang malalaking barko na may supply na dala ng langis sa bahagi po ng gitnang silangan at sa iba pang parte ng mundo. Anya sa ulat na bawasan ng malaking bahagdan ang daloy ng mga sasakyang pandagat na tumatawid doon dahil naman sa lumalalang tensyon sa rehiyon. Kasunod na rin niya ang pag-atake ng United States at Israel laban sa Iran. Samantala, sinabi rin ni Secretary Cacdac na may karapatan ng mga Pilipino seafarers na tumanggi na bumiyahe sa mga lugar na may armadong pagtatangka kung nanganganib ang kanilang kaligtasan upang sila naman ay matiyak ang kanilang kalagayan. Sa puntong ito, kuha muna tayo ng balita mula dyan sa ating kasamahan sa Senado. Ito hong Senate Blue Ribbon Committee Partial Report kaugnay ng investigasyon sa umano'y maanumalyang flood control projects sa bansa. 4 na senador pa lamang ang pumirma. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ni Bombo Angelo Aganan. 4 pa lamang sa kinakailangan 9 na senador ang lumalagda sa partial report ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng investigasyon sa umano'y maanumalyang flood control projects. Ayon kay Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na chairman din ng komite, bukod sa kanya ay lumagda na rin si Senator Risa Hontiveros, Francis Kiko Panghilinan at Bam Aquino sa draft report na ipinamahagi sa mga senador noong 11 ng Pebrero. Kapag nakakuha ng pirma ng mayorya ng komite o 9 na senador, ihaharap ang ulat sa plenaryo ng Senado kung saan ito pagdidibatihan bago tuluyang pagtibayin. Dahil dito, nanawagan si Lacson sa iba pang miyembro ng komite na basahin at lagdaan ng report upang may presenta na ito sa plenaryo. Well, as of now, 3. Nag-sign na rin si Senator Risa, Senator Kiko. So including myself, we are now 4. I need 5 more. And I hope some members of the majority are able to read na the partial committee report and mag-sign na sila para lang ma-report out to the floor. Binubuo ng 17 senador ang Blue Ribbon Committee, kabilang si Senator Erwin Tulfo, Javier Ejercito, Pia Cayetano, Win Gatchalian, Lito Lapid, Loren Ligarda, Rafi Tulpo, Mark Villar, Joel Villanueva, Rodante Marcoleta, Robin Padilla, Chingoy Estrada, Bongo at Amy Marcos. Si Senator Rodante Marcoleta na kumikestyon sa gumugulong na investigasyon ng komite sa flood control scandal ay tahasang sinabi na hindi niya pipirmahan ang nasabing partial report. Hindi ako pipirma ng partial report. At hindi. Matatandaan na nagkaroon ng mainit na sagutan ng 2 senador sa plenaryo ng Senado. Matapos na punahin ni Marcoleta ang umunay kawalan pa rin ng kabuang report ng komite. Wala din daw pirma ni Lacson ang dokumento na ipinadala sa kanya. Ngunit paglilinaw ni Lacson, may 20 hard copies umano na report na pinamahagi at hiwalay ang pahina ng lagdaan. Aniya, ipinaalam sa mga staff ng mga senador na nasa kanyang opisina ang hard copy na may pirma niya. Alam mo, he lied about his reason for not signing. Napaka-tenuous eh. Sabihin niya, hindi raw pirmado yung ng chairman. Of course, how would I sign a PDF? Sinabihan naman sila na yung signature page, yung mismong physical copy or yung hard copy, nasa office ko. And we kept making kulit sa mga staff nila, nabasa na ba? Kung nabasa na, baka pwedeng pirmahan na.
Tapos sasabihin niya ang reason dahil wala akong pirma. Di ba that's outright lying? Samantala, sa oras na makumpleto ang mga pirma, inaasahang ihaharap sa plenaryo ang ulat na nagrerekomenda ng mas malalim na investigasyon sa ilang individual, kabilang ang ilang matataas na opisyal sa gobyerno na umano'y may kaugnayan sa mga questionableng flood control projects. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Samantala, seguridad ng mga sundalo na nasa BRP Sierra Madre ay tiniyak naman na hindi makukompromiso. May balita si Bombo Bea Pinisa. Siniguro ng Armed Forces of the Philippines na hindi makukompromiso ang seguridad at kaligtasan ng mga personnel na lula ng BRP Sierra Madre na kasalukuyang nasa Yungin Shoal sa kabila ng mga naging impormasyon na naibahagi ng isa sa mga Pilipino na sangkot sa pang-espiya. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, batay sa mga naging pahayag mula sa isa sa mga nahuling espiya ay wala man anyang impormasyon na nagsasaad hinggil sa mga personnel sa loob ng BRP Sierra Madre at iba pa mga features ng mga RORE missions ng militar. Anya, kahit pa hindi natukoy ang pagkakakilanlan ng mga Pilipinong sangkot sa foreign-backed espionage, ay mananatiling secured ang detalye ng mga misyon ng militar dahil sumasailalim anya ito sa evaluation at ilang mga pagbabago bilang bahagi ng operational security nito. As mentioned by the article, one of the questions asked by the gentleman who had links to the Philippine Coast Guard was the identity of the personnel deployed aboard BRP Sierra Madre and the other features in the West Philippine Sea. No information on the personnel deployed on BRP Sierra Madre and the other features was divulged by call sign Danny. Even without these three who were approached and who confessed, the details of our missions, our operations, not only the RORE, are constantly being evaluated and being adjusted for operational security. I would not like to go into the details as a matter arising out of this particular operation. Ayon naman kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Cerces Trinidad, kung nakompormiso man ang unang listahan ng naglalaman ng deployment ang BRP Sierra Madre, maaari naman anya itong sumailalim sa rotation na siyang bahagi rin ng stratehiya ng militar. Constantly rotated at nagbibigay rin anya ng mga provisions sa mga personnel upang matiyak na mananatiling secured at hindi maaantala o makukompormiso ang seguridad ng mga misyon. When you're talking about personnel of the BRP Sierra Madre being compromised, I think it's the other way around. The list of personnel being deployed are the ones being compromised from that particular assets. Yung may code name Danny, who are exposing it, this particular list. And the reason why our part of the strategy of rotation so that personnel of these particular in BRP Sierra Madre and all other occupied features are constantly rotated and provisions were provided. So kung na-compromise man yung list ng first listahan na naibigay sa ito, I think mahirapan with this particular discovery for another list of these particular personnel being compromised. Samantala, nauna naman na rito ay tiniyak na rin ang sandatahang lakas ng Pilipinas na hindi makakaapekto sa kanilang mga misyon at operasyon ang pagkakadiskubre sa tatlong espiya, lalo na at ang mga detalye nito ay hindi ipinapahawak at ipinapakita sa mga hindi otorisadong personel na hukbo. Sa kabila nito, tiniyak rin ng militar na patuloy na umiiral at gumagana ang kanilang insider threat program na siyang naging daan para matimbog ang espionage network na ito sa loob ng hanay ng militar. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa lungsod ng Quezon, dako muna tayo sa lungsod ng Maynila dahil itong si Senator Jinggoy Estrada nagsumite ng kanyang counter affidavit kaugnay ng mga kasong kanyang kinakaharap dyan sa tanggapan ng Department of Justice. May balita si Bombo Grant Hilario. Isinumite o nagsumite ng counter affidavit sa Department of Justice si Senador Jinggoy Estrada ngayong araw. Personal na dumating ang mababata sa tanggapan ng Kaguraan upang formal na panumpaan ang isinumiteng kontra sa Laysay. Kaugnay ang kanyang pag-aay ng counter affidavit sa reklamong plunder na kinakarap may kinalaman sa manumalyang flood control projects. Kinumpirma mismo ng kanyang abogado at tagapagsalita na si Attorney Bianca Soriano
ang paghahain nito ng kontrasalaysay kaugnay sa mga reklamong kinakarap. Bukod kasi sa plunder, sinampahan din siya ng National Bureau of Investigation ng reklamong direct at indirect bribery. Narito ating pakinggan ang kanyang spokesperson na si Attorney Bianca Soriano. Okay, so what we filed is a counter affidavit / a verified comment for the case filed by the NBI DOJ bid rigging team or bid rigging task force regarding the charges on RA 3019, specifically sections 3E, 3B, plunder and indirect bribery. Nakapaloob aniya sa isinumating kontrasalaysay ng senador ang pagkwestiyon sa reklamong inahain ng National Bureau of Investigation na git nila hindi nasunod ang requirement sa paghahain ng complaint affidavit. Aniyaya, liham lamang raw na may kalakip ng affidavit ang isinumite ng kawanihan sa Department of Justice. Habang kinwestiyon rin ng kampo ni Senador Estrada ang bigat at kredibilidad ng mga ebidensya at pagiging inconsistent umano ng mga salaysay na ginamit sa paghahain ng kaso. Narito ating muling pakinggan si Attorney Bianca Soriano, ang spokesperson at legal counsel ni Senador Jinggoy Estrada. So of course, we attacked it based on procedural rules, specifically on the requirements of a complaint affidavit, because what NBA filed is a letter attaching an affidavit. And then we also discussed the admissibility and the credibility of the evidence, which will not be able to meet the threshold required for criminal cases before the DOJ or the Ombudsman. And then we also attacked the inconsistency of the statements as well as the other documentary and affidavits filed by Bagamat hindi na nagpaunlak ng panayam si Senador Jinggoy Estrada sa naganap na pagtatang naman ng Bombo Radio matapos niyang isimite ang kanyang kontrasalaysay, ibinahagi nito na okay naman siya at yon ang kanyang mensahe para sa kanyang mga taga-suporta ukol sa kanyang paghahain at pagkakadawit sa issue ng manumalyang flood control projects. Nag-uulat live mula dito sa Department of Justice. Ito si Bombo Gracilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one, the most trusted source of news and information. Basta Radio. Oras natin, 29 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At bago tayo magpatuloy sa iba pang malalaking balita ngayong araw na ito, ay kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon via Zoom ang tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, si Ginoong Nazario Briguera. Magandang tanghali po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Welcome to the program. Yes, magandang tanghali, Bombo Dennis and Bombo Victor. At sa lahat po nakasubaybay sa inyong programa. Kami ho ay mangungumusta lamang doon sa inyong monitoring sa bentahan po ng mga isda at may epekto na rin ho ba yung ongoing ho na sitwasyon doon sa gitnang silangan, doon sa siyempre tataas yung presyo ho ng mga produktong petrolyo para doon sa ating mga namamalakaya, no? Kumusta naman ho sa inyong monitoring so far? Sa ngayon po, stable naman ang supply ng ating isda sa mga palengke at wala pa naman tayong na namomonitor na malakihang impact nitong nangyayaring sigalot dyan po sa gitnang silangan. Stable po ang supply ng ating isda at pagdating naman po doon sa pagbibigay natin ng assistance sa ating mga mangingisda, nakahanda po dyan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dahil bago pa man nga itong nangyaring sigalot, ang ahensya po ay nagpapatupad na ng fuel subsidy program para po sa ating mga mangingisda. Pero as to yung inyo pong tanggapan at yung mga ahensya pa ng gobyerno na iba, kagaya ho ng Department of Energy, so far, kumusta naman ho yung ating koordinasyon doon sa kanilang commitment para ho sa availability ng fuel supply na para ho sa sektor ho ng mga mangingisda po natin? Yes, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources po ay nasa ilalim kasi ng Department of Agriculture, no? At pinangungunahan po ng departamento itong paggawa ng mga hakbang para masiguro po natin na magkakaroon ng support mechanism ang ating mga mangingisda habang hinaharap po nila, hinaharap na nating lahat itong hamon po dala ng sigalot dyan po sa gitnang silangan. In fact, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources po may nakaambana na pondo para po dito sa pagbibigay ng assistance sa ating mga mangingisda
Nasa halagang 3,000 pesos po ito, one-time na fuel assistance sa ating mga rehistradong fisher folk na nasa ilalim po ng tinatawag natin na registry system for basic sector in agriculture. So ito po yung gawin nating mekanismo. Ang mga mangingisda po ay makakatanggap sa pamamagitan po ng cash card at doon naman po sa mga malalayong lugar matatanggap po nila ang assistance sa pamamagitan ng cash voucher po. Meron din hubang notification among them dun sa mga mangingisda ho natin. Nasaklaw ho nitong program po na ito para kung kahit papaano kumbaga systematic na etong grupo na ito ang pagkakalooban ng subsidy ngayong araw and by schedule, paano ho yung setup para maging systematic yung ating process? Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources po kasi ay nag-ooperate hanggang sa provincial level at ang ating pong mga provincial fisheries offices ay nakikipag-ugnayan sa mga local government unit pagdating po doon sa identification ng mga beneficiaries natin. At itong mga listahan na ito ay isinusumite sa regional office na siya naman pong magbibigay sa central office. At dito po natin ipinaproseso ang mga listahan na ito at ibinababa kaagad anytime naman na maproseso na. Ipinamamahagi na po kaagad ito ng ating mga ground personnel, sabi ko nga up to the level ng provincial fisheries office, sir. Okay, bago po yung iba ko pang katanungan, bibigyan ko muna ng pagkakataon din itong aking katandem to ask some questions sa Bombovic. Folks, magandang tanghali ho. Matanong ko lamang kasi nababanggit ho ninyo, meron kayong ibibigay na 3,000 pesos na isahang pagbibigay sa ating mga mangingisda. Well, nakikita nyo ho ba na posible pang tumagal itong gera dyan naman sa may bahagi ho ng Middle East? Ang inaasahan natin, sana, ang panalangin natin ay sana wag nang magtagal. Kasi siguradong maapektuhan talaga nito ang ating mga fisher folk na direktang may papel pagdating po sa usapan ng kasiguruhan sa pagkain doon sa food security. So while beyond our control itong nangyayari diyan sa Middle East, but our hope is that na sana po matapos na kaagad ito dahil may domino effect. Actually hindi lang sa sektor ng pangisdaan, sa lahat ng sektor, sa transportasyon, pati po sa agrikultura, talagang may epekto ito at ang makukompromiso dito yung tinatawag natin na food security. Kasi ito itong mga sektor na binabanggit natin, especially yung sa agriculture and fisheries sector, ay sila po talaga ang ating frontliners para po sa ating food security. Oo. Spokes, kung sakali man ho na tumagal pa, hindi naman natin ginugusto na tumagal pa yung tensyon dyan sa Middle East, and ito hong nababanggit ho ninyong 3,000 pesos, isahang bigay lang ito doon sa ating mga mangingisda. Ano ho yung inihahandang hakbang ng BIFAR? Kung sakali man na tumagal pa itong tensyon, may mga susunod pa ho ba na amount ng pera na maaari niyong ibigay sa ating mga mangingisda? Sa ngayon, ang ating departamento, ng Department of Agriculture ay sa pamamagitan ng ating kalihim si Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ay tinitingnan na baka pwede nating itap itong tinatawag na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk. Sige, check natin muli maya-maya yung linya ni Spokes Briguera kaugnay ho nitong mga development po na ito. And we're trying to connect again dyan ho sa tanggapan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa iba pang mga development, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Ita-analyze din natin na maitanong na yung bahagi po ng ugnayan, bahagi ng ugnayan sa pagitan ho ng mga nasa ahensya ng gobyerno para ho dun sa mga bumibili ng fuel. Yun nga lang ay kung minsan ay hindi raw na pagkakalooban ng pagkakataon bunsod ho nung sistema. Hindi naman kasi nila pwedeng dalhin yung kanilang bangka para ho bumili ng fuel pero hindi authorized din yung mga takal-takal, mga kabombo at mga ka-Star Nation. So i-check natin yan maya-maya lamang sa tuloy-tuloy nating balitaan. Dagdagan muna natin ang ating pong mga balita. Nahaharap ngayon sa banta ng malawakang pagbaha ang 4 na rehiyon dyan sa Mindanao
dahil na rin sa extension ng bagyo na nananatiling nasa labas naman ng Philippine Area of Responsibility. Ayon nga sa State Weather Bureau, umaabot hanggang sa bahagi ng Mindanao ang trough ng bagyo na nagdudulot na ho ng serye ng mga pag-ulan sa maraming lugar. Kinabibilangan ito ng mga area na ating babanggitin at ipinapakita rin natin sa pamamagitan ng ating graphics sa screen sa mga nanonood sa Facebook Live. Kabilang ho dyan sa mga apektado ang Davao Region o Region 11 at particular ho na area yung Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Oriental at Davao del Sur. Maging ang Region 12 o yung Soc Sargent Region na kinabibilangan naman ng Sarangani, South Cotabato at Sultan Kudarat ay apektado rin ng mga pag-ulan. Ang Region 13 o Caraga Region, kabilang ho yung Agusan del Norte, Dinagat Island, Agusan del Sur, Surigao del Sur, Surigao del Norte at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na kinabibilangan naman ng Maguindanao at Lanao del Sur. Bagamat nananatili ang paggalaw ng bagyo sa labas ng ating teritoryo, posible ito na magdulot ng mga pagbaha dahil sa kanyang extension. Kaya naman, tuloy-tuloy na nagpapairal ng flood advisory ang mga eksperto sa mga nabanggit na rehiyon upang makapaghanda ang ating mga kababayan sa anumang posibleng maging epekto nito. Samantala, binigyan naman ng konsiderasyon ng Department of Energy o DOE ang mga magsaka at mga mangingisda ukol sa pagbili ng bulto ng mga gasolina at diesel sa gitna ng tuloy-tuloy na taas presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa. Ito ay bilang konsiderasyon sa kanilang hanapbuhay kung saan ginagamit nga itong mga petroleum products sa mga makinarya at bangkang pangisda. Ayon sa Department of Energy, pinapayagan ang pagbili ng gasolina at diesel gamit ang portable containers tulad ho ng jerry cans at drums para yan sa sektor ng agrikultura at pangingisda, partikular para sa mga bangkang pangisda, gayon din sa mga makinarya, hasakahan tulad ho ng traktora, irrigation pump at harvester. Ito ay exemption sa ginagawa ng ahensya na pagbabawal naman doon ho sa mga bultuhang pagbili nitong mga produktong langis upang maiwasan nga itong tinatawag na panic buying at iba pang kahalintulad na mga epekto nito. At kailangan lamang na ang mga gagamitin ng mga magsaka ay pawang fuel grade containers lamang. Ikinatuwa naman ng Department of Agriculture ang pagbibigay konsiderasyon ng Department of Energy sa sektor ng pagsasaka sa bansa. Ayon kay Department of Agriculture spokesperson, Assistant Secretary Arnel de Mesa, mahalaga ang hakbang na ito upang matiyak na tuloy-tuloy ang operasyon ng mga magsasaka at mangingisda lalo na sa panahon ng pagtatanim at anihan. Binaging diin ng opisyal ang kahalagahan ng petroleum products sa pagsasaka kung lalo na kung itinutulak ng ahensya na full mechanization o paggamit ho ng makinarya para sa mga produktibong pagsasaka. Samantala, kinundi na naman ni Vice President Sara Duterte ang pagkalat ng larawan ho ng kanyang anak na ginamit para magpakalat umano ng maling balita o fake news. Makikita sa mga kumakalat nga na larawan ng kanyang anak na ito ay nananawagan sa publiko na alagaan ang kanyang ina. Ayon ho sa Vice Presidente na hindi niya kailanman ginagamit ang mga anak sa pagsusulong ho ng kanyang sariling interes. Mahigpit din itong pinagbabawalan ng mga anak na huwag makisawsaw sa mga usaping pampolitika sa labas ng kanilang bahay. Nanawagan ito sa publiko na huwag dapat gamitin ng mga bata sa pagpapakalat ng fake news. Git nito na responsibilidad ng lahat ang pagprotekta sa mga bata. Samantala, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong tanghali, Bombo Bik at mga kabombo, nasa linya muli ng ating komunikasyon ang tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, si Ginoong Nazario Briguera. At nais po namin maidugtong lamang doon sa ating naudlot na bahagi po ng pagtatanong, yung tungkol doon sa ilang mangingisda ang hindi raw pinagbebentahan ng fuel doon sa ilang mga lugar dahil hindi nasusunod yung mga proseso, kagaya ng mga safety protocols, kaya ayaw pagbentahan. So paano ho ang ating mungkahi para sa ating mga mangingisda hinggil sa mga dumaraan ho sa ganitong problema, Ginoong Briguera? I think yung issue po na yun ay parang tinugunan na ng Department of Energy para po magkaroon na ng mas mabilis na mekanismo at magkaroon ng exemptions doon sa mga mangingisda po natin at magsasaka.
So I think it's now being taken care of po ng Department of Energy. At yun din po na ang nais natin na kung po pwede ay wag po magkaroon ng delay doon sa pag-avail ng fuel ng ating mga mangingisda dahil definitely pagka po hindi sila nakapagpalaot ay mangangahulugan po ito ng reduced fishing days. So definitely magkakaroon po ng epekto ito sa ating supply. Isa pa hong punto, dun ho sa ating monitoring. Sa ngayon ho ba ay may umiiral ho tayo na fishing ban sa ilang mga rehiyon po ng ating bansa just to enlighten yung atin hong mga taga-subaybay na nararating ho ng ating broadcast ngayong mga pagkakataon po na ito? Sa ngayon po, bukas na po ang ating mga major fishing grounds na pansamantalang isinara po natin as a conservation measure. So ngayon pong summer, masasabi natin na nasa ano po tayo, nasa fishing season. Ito po yung peak ng pangingisda ng ating mga mangisda dahil payapa po yung dagat, so nakapagpapalaot po sila. Okay, with that, siguro ito na lang for final message para ho sa ating mga nasa fishing industry. Baka may mga panawagan ho at mga programa na rin ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para ho sa kanilang kapakinabangan, lalo na doon sa mga nasa mga malalayong lugar sa ating bansa. Please go ahead po, mula po sa inyong panig. So nais lamang po natin sigurong sabihin na ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources po ay patuloy po na magsusumikap na tukdin ang mandato po nito para masiguro po natin ng ating mga mangisda ay nakakatanggap ng suporta mula sa pamahalaan, lalo na po sa mga pagkakataon na may hinaharap po tayong hamon, katulad nga po nitong sigalot sa gitnang silangan na nagkaroon ng epekto sa pagtaas ng presyo ng petrolyo dito sa ating bansa. Pero ang pamahalaan po ay hindi titigil, nandiyan po dapat palagi para po sa ating mga mangingisda. At sinisiguro po namin sa inyo ng lahat ng programa na pwede namin gawin para matulungan po kayo ay gagawin po ng ahensya. Yan lamang po, maraming salamat. Ayun, maraming salamat din ho at pinagkalooban nyo ng pagkakataon na tayo magkausap sa tiyempo po na ito. Thank you so much and good luck ho sa mga dikain ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Thank you. Mga kabombo at mga Kastar Nation, nakausap po natin ang tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Hinggil ho yan dun sa epekto naman sa fishing industry ng sigalot dyan sa gitnang silangan at ang tendency nga, mahal yung presyo ho ng mga produktong petrolyo na pangunahing gamit naman doon sa mga bangka na kanilang ginagamit sa pagpapalaot sa mga karagatan ho ng ating bansa. Mga kabombo, tuloy-tuloy tayo sa ating pang mga balita. Inaasahang makakatulong sa supply ng langis dito sa ating bansa ang naging pasya ng negosyante na si Enrique Razon Jr. na bilhin ang Sierra Coal Energy Limited. Ito yung pinakamalaking independent oil at gas exploration at production company dun sa Colombia. Ang kasunduan mga kabombo ay inihayag lamang nitong nakalipas na araw sa London at inaasahan na may sasara ngayong unang quarter ng taon matapos naman ang pagkakumpleto na ng mga kinakailangang regulatory approvals at maseselyo na ang naturang deal at sa pamamagitan ng kanyang kumpanya na Prime Infrastructure Capital ay pinalawak pa nitong si Razon ang operasyon pang-enerhiya sa labas ng Pilipinas. Ang Sierra Coal ay responsable mga kabombo sa humigit kumulang 10% ng kabuuang produksyon ng langis ng Cambodia o ng Colombia. Kaya naman inaasahan na magbibigay ito ng alternatibong supply para sa Pilipinas sa gitna ng patuloy na kaguluhan sa gitnang silangan na nagpapataas naman sa presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon kay Tony Hayward, Executive Chairperson ng Sierra Coal, ay handa ang kanilang kumpanya sa bagong yugto ng paglago kasama ang firm nito namang si Razon. Dagdag pa ng naturang opisyal at napatunayan na ng kumpanya bilang isang responsable umano na operator at mahalagang katuwang ng Ecopetrol at yung pambansang kumpanya para naman sa langis ng kanilang bansa o dun sa Colombia.
Bagamat hindi ibinunyag mga kabombo ang kabuang halaga ng transaksyon, malinaw na ito ay estratehiko manung hakbang at napapanahon para sa kalagayan ng supply ng enerhiya ng Pilipinas at ganun din yung pinagkukunan dyan sa gitnang silangan. Sa kasalukuyan ay nananatiling sensitibo ang merkado ng langis kung saan ay patuloy ang pagtaas sa presyo at halaga ng mga produkto sa gitna pa rin ng mga kaguluhan. Ang pagpasok na rason sa Colombian oil sector ay nakikita naman ng ilan na mga observers sa makabuluhang solusyon upang mapagaan pa ang epekto ng pandaigdigang krisis sa enerhiya na nararanasan ng ating bansa. Samantala, nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyal ng United States Department of Defense upang talakayin ang pagpapalakas ng defense partnership ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa pulong sa New York City, nakaharap ng Pangulo si US Defense Undersecretary for Policy Edridge Colby at ang kanyang delegasyon. Tinalakay ang pagpapalakas ng deterrence sa Indo-Pacific region at ang pagpapabuti naman ng interoperability ng Armed Forces of the Philippines at militar ng US sa pamamagitan ng joint operations tulad ng exercise o balikatan exercise na magsisimula naman sa susunod na buwan. Muli namang pinagtibay ng dalawang panig ang kanilang pangako sa Mutual Defense Treaty at ang patuloy na kooperasyon para sa isang matatag at ligtas na Indo-Pacific region. Sa puntong ito ng ating balitaan, dadako na tayo mga kabombo dyan sa mga balita ng ating mga himpilan na tinutukan kaugnay naman ng mga napapanahong paksa at pangyayari dun sa kanilang area of jurisdiction dyan sa mga probinsya. Dakuha natin ang Bicol Region mga kabombo at mga Kastar Nation. Kuha tayo ng update dyan sa naitalang lava fountaining. Bunsod ng pag-alburuto pa rin ng Mayon Volcano. Medyo naglaylon itong nakalipas na mga araw pero ngayon ay may panibagong aktibong mga ipinamamalas itong Mayon Volcano. May balita ang Bombo Radio Legazpi. Nakapagtala ng short-lived lava fountaining sa Bulkang Mayon kasabay ng pagbuga ng nasa 1,500 na taas ng ash plume. Ayon kay Mayon Volcano Observatory Officer in Charge Doreen Abilindez sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na nakatanggap rin sila ng ulat na narinig ng ilang mga residente mula sa bayan ng Santo Domingo at Legazpi City ang tunog ng pagsabog. Ipinaliwanag naman ng opisyal na ang ganitong mga aktibidad ng bulkan ay normal lamang dahil kasalukuyang nakataas pa rin ang alert level 3 status nito. Ang pagkakaroon umano ng lava fountaining ay nangangahulugan na pressurized ang paglabas ng lava. Matatandaan na nitong mga naklipas na araw ay magkakasunod ang naitatalang minor strombolian activity sa Bulkang Mayon na nangangahulugan umano na pressurized ang lava dahil sa kasalukuyan ay effusive ang eruption ng bulkan. Ayon kay Abilinde na dahil hindi magkakapareho ang paglabas ng lava ay nagkakaroon ng ibang daanan na nilalabasan nito na rason ng pagkipot at pagkakaroon ng pressure na nagdudulot ng minor strombolian activities at lava fountaining. Samantala, namomonitor pa rin ang mataas na sulfur dioxide emission na nangangahulugan umano na nagpapatuloy ang recharge ng magma sa ilalim ng Bulkang Mayon. Obserbahan kanina na short-lived na lava fountaining po. Yung ano niya po, yung ash plume niya po is umabot po ng 1.5 kilometers. May ano po tayo, may audible sound po ito nakasama. So yung onset niya po is nagkaroon po ng pagsabog. Po may reports tayo coming from Santo Domingo na narinig daw po doon yung itong pagsabog na to. Same din po dito sa Legazpi City. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio, Bombo. Samantala, itoong dose-dose ng US service member dyan ho sa Kuwait nagtamo ho ng brain trauma at seryoso mga sugat at may isa hong maaring putulan ho ng paa kasudod ng Iranian drone attack. Yan at iba pang mga balita tinutukan ng Bombo Radyo Iloilo. Nag-iwan ng malalang pinsala sa dose-dose ng US service member sa Kuwait ang drone attack na inilunsad ng Iran laban sa isang tactical operation center sa Suwaba Port sa Kuwait na ikinasawi ng 6 na sundalong Amerikano. Batay sa mga sources, mas malala naging epekto ng pag-atake kaysa sa unang inihayag kung saan nakaranas sa mga nasugatan
ng traumatic brain injuries, shrapnel wounds, pagkawala ng memorya at concussions. May isa umanong sundalo na posibleng mga ilangan ng amputation sa bahagi ng kanyang katawan, bagamat hindi pa ito isinasagawa. Naganap ang pag-atake sa isang tactical operation center sa nasabing puerto sa labas ng Kuwait City, kung saan mabilis na napuno ng usok ang gusali matapos ang strike dahil lalo pang mahirapan ang mga rescuer na iligtas ang mga nasa loob. Ayon sa mga ulat, mahigit 30 mga sundalo ang nananatiling nagka-confine sa ospital dahil sa tinamong sugat sa naturang pag-atake. Ayon naman kay Bombo International Correspondent Lilibet San Diego, direkta sa Kuwait, sa kabila ng kaguluhan ngayon, nananatili silang kalmado ngunit alerto sa kanilang paligid. Aniya, kung tatagal pang nasabing krisis at kung kinakailangan na talagang umuwi, ay hindi rin ito magdadalawang isip na bumalik na sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Yung ginagawa namin ay hindi muna kami lumalabas ng bahay. Dito lang po kami sa bahay. Kung yan ang nakakabuti, dapat sundin natin. Before natin na isipin yung pag-isipan muna ng maayos. Kung nakabubuti yan, so go. Alangan na magpaiwan ako dito mag-isa kung lahat sila uwi. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Yung agarang pag-suspinde sa fuel excise tax ay hinihirit ng isang grupo dyan sa bahagi ng Western Visayas. May nakalap na impormasyon ang Bombo Radio Kalibo. Nananawagan ng madalian at mabilisang pagsuspinde ng fuel excise tax ang grupong Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o KMP upang mabawasan ang hirap ng mga magsasaka sa gastos sa kanilang pagsasaka. Ayon kay KMP Chairperson Danilo Ramos, kasalukuyan na nilang nararamdaman ang hirap at bigat ng pamumuhay sa bukidin na dahil sa biglaan at malakihang pagtaas ng produktong petrolyo. Mahigit 1 linggo pa lamang ang nakakaraan mula nang atakihin ng Estados Unidos at Israel ang bansang Iran. Ikinalulungkot ni Ramos ang sitwasyon matapos na nauubusan ng krudo ang kanilang mga makinarya sa pagsasaka sa kadahilanan na hindi na nila kaya ang mataas na presyo ng nasabing produkto. Kaugnay nito, asahan anya ang mababang produksyon ng palay, gulay at iba pang produktong agrikultural. Habang pinapatagal anya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang desisyon ay lalo pang malulugmok ang lahat ng sektor na maaaring makaapekto sa ekonomiya ng Pilipinas. Binigyang diin ni Ramos na kailangan ang mabilisang aksyon ng pamahalaan dahil ang fuel subsidy na ipinamamahagi ay hindi sapat at band-aid solution lamang sa kasalukuyang kinakaharap na krisis ng bansa. Ipinanawagan rin nila kina US President Donald Trump at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na tigilan na ang pag-atake sa Iran. Hindi bago sa atin itong fuel subsidy, ayuda. Ito po ang nagiging mitsa rin o batayan ng mga nakaraang korupsyon. Ang pinaka-the best po na magagawa ng Pangulo at ng gobyerno po ay suspensyon sa VAT. Kaya po kami, sa pangalan po ng KMP, ng Masang Anak Pawis at ng Makabayan, dapat po stop, itigil ang ginagawang paggyera ng Estados Unidos sa pangunguna ni US President Donald Trump at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Si Kilusang Magbubukid ng Pilipinas Chairperson Danilo Ramos sa kanyang naging payag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa dahil matutunghayan ang ating mga updates sa pamamagitan ng Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Kaya naman mga kabombo dyan sa Mindanao region, para updated tayo sa mga pangyayari, nariyan ho ang ating mga palatuntunan na masusubaybayan ng ating mga kabombo at mga ka-Star Nation. Unahin ko dyan sa Davao region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Kung kayo naman ho ay nasa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Abang yung mga nasa Caraga region, Bombo Radio Butuan. At sa Soc-Sargent region, nariyan naman ang Bombo Radio Jansan. At sa mga Ilonggo speaking sa Mindanao, Bombo Radio Coronadal.
Diyan pa rin ho sa may bahagi ng Mindanao, maaari masubaybay ng mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ho ng Bombo Radio Malaybalay, Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombot ka sa nation, bago tayo magtapos, sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Most trusted source of news and information. Visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa Udto. Sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kung madumduman nyo pa sang damlaglang nakapalagyo ang isa iya ka subject person sa ginpanigayon sining bypass operation sang police station number 2 kag na-recover sa iya sining area, sa iya sining lugar ang ginapatihan nga illegal nga droga kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Sa karon ginatutukan kag padayon nga ginamonitor ining sabitang subject person kung diin bala posible sini nga palagyuhan sa aton sini karon yang mga kasimanwa. As per information sini namutikan sang subject person nga police nagliang katransaksyon niya. Personnel nagali from Iloilo City Police Office 2 or ining Station Drug Enforcement Unit. Nagatutanda rin man subong mga drogista pero pisar sina padayon sa gyapon ang pagtutok agod nga masikop ang nasambitan sini karon nga mga police or mga nasambitan sini nga mga personalidad nga nagapalapta sa illegal nga droga kag eventuality matumod kung sino ang ila sini iyang mga source kagamo sini ang pangtikloon man sang aton sini kapulisan.
Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining karon nga pagpangalagad. Dugang sining mga proof of purchase nga sarang ninyo matipon para nga makapasakop kamo sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Epoxy Pioneer Epoxy. Tatak ka matibay, didikit na maaasahan or dikit na maasahan. Isa ka combination sang Part A kag Part B paper label. Now, Part A and Part B paper label sang anuman nga case, any epoxy variant, size of epoxy canned products. Basta partner nis lang duwa, kombinasyon, pwede gini na mangin proof of purchase. Syngenta Crop Protection sa Syngenta, bringing plant potential for life. Isa ka label sa naman nga Syngenta brand and size. Madamo ni sang produkto ang Syngenta bla. Sa aton sini mga kabumbo bisan ano lang label sini isak bilog bisan ano man nga brand o kung ano man nga size, basta iya ka Syngenta pwede gid ina mangin proof of purchase. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Ibutang lamang ini sa puti. Maghambal ka nga puti, why na sang iban sini nga kolor puti, basta puti, long size envelope. Isulod ang proof of purchase sa upper left corner. Ibutang dira, isulat ang kumpleto nga pangalan, edad, address, contact number, week number 1 pa lang kita sumong, kag pangalan sang proof of purchase. Sa tunga sang sobre ay ibutang ang promo title, isulat ang promo title, Buena Mano Salvo Year 20 promo, care of Bombo Radyo Iloilo Mapa Street, Iloilo City, kag ihulog ini sa designated drop box centers malapit sa inyo sining lugar o kung hindi gani diri sa studio sang Bombo Radyo Iloilo. Kadadlaw Lunes sa tubtob Biyernes, 3 ka mga winners ang lawagon sa Daily Draw. Duha mga daog sa 1,000 ka pesos nga prize kag gift pack nga valor 1,000 pagid. Ang gift pack nalakipan sa 1 ka Palning Orocan, 1 ka box ang MX3 Coffee, 1 ka box ang Zinc Vitamins kag 2 ka Kumiya Bihon. Isa naman ang lawagon nga special winner nga mga daog sang limited edition 60th anniversary Bombo Radio exclusive AM/FM transistor radio hindi fixed dial kag 500 pesos sa cash. Mayara pang kita sang barangay draw. Standby dahil ilang gid, no? Kaya rin karon sa linya ang aton siniyang Chief of Police sang Iloilo City Police Station number 2, Police Captain Jimel Acuesta. Sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Nay Saudto. Saluat, may nga hapon. Mayong hapon na Bombo Cham. Nakagita imo masugid nga mga pagpalamati mo tubig. Kumusta ang update karon sa pagtutok kag pagpaningwa man ninyo nga matumod sa kundin lang posible nga ginpalagyuan sang gin subject naton sa bypass operation sang nakaligad sini may nadlaw, but unfortunately nakalukso ini siya kag natigayon nga makapalagyo. Captain Acuesta, sir? Yes, so ang aton nga monitoring sa iya tulad continuous maghihapon, pero hindi naman natin siya dali-dali na dako kay patos na aton nga ginatawag nga hard course of operation. Pero ang aton nga mga police aton nga operatives nag-prepare na sang mga dokumento nila kay mag-file na lang sang kaso nga 916 regarding sa aton nga suspect. Kaya regular filing na lang siya. So pagulato na lang namon ang result. Siguro wala ta kabalo kung ano kadugayon ang pagguwa sang iyang warrant of arrest para nga kung magguwa man pagkatapon gyapon nato siya. All right. Now, sir, luyag naton may balawan na a brief background sining subject or suspect naton nga nakaplagyo. Yes, kung natandaan nyo, last February 24, nag-conduct man kami dira sang bypass operation kay alias Nico, kay alias Siloy. Si alias Siloy nga ni kag si alias Nico, dira sila gakuha sang ilang mga items kay alias Jason nga ni. Si alias Jason naman ni siya ang budigero dira sa lapas nga ginakuhaan sang dalawa nga to. Kay according sa aton nga nga secret informant, siya gid ang nagadala dira sang sang source sang mga droga. Kag medyo malawak niya ang ang area of responsibility ni alias Jason kay
matandaan, nag-sunod-sunod siya, nag-track, siya. Kasunod siya sa mga truck, sa mga delivery ko din yung area. So, sabay niya na, among pagid na ang ginapang dispatch niya ng mga items kung siya din siya makasunod nga area. Kiti ini mga delivery truck driver, Captain Aquesta, sir, kinanglan gid sini nila nga magpulaw. Yes, amo man na ang isa sa mga rason nga ako ng iban na nalakpan naton mga nagagalamit kay tiga pinulaw sila kay need nila kuno na pang pang vitamins sila para maglaw yung nila nga pulaw lalo na nag-drive sila. All right. Now, mga pila ang value gani sa na-recover naton na bilin nito pag palagyo ya siyang subject person, sir? Oo, kay nakita naman dito sa may kwarto nga gamay nga kwarto doon ginapugpungan ng guro nila do pero yung pan siguro nila inadra makita mo nga ito sa kwarto niya damo ko nagrelak ka ng mga foil kag mga items nga tapos na gamit. So more or less mga 100 grams niya na nakumpiska naton sa iya pag may standard price nga 608,000 nga balors ang suspected shabu. Ato na kumpiskar sa iya. Okay. Now, may ideya na bala kita, sir, kung sino gid ang iya sini nga ginakuha? Ano rang puno sang ginakuhaan sang items para nga palaptahon diri sa syudad sa Iloilo, particularmente sa distrito sang La Paz? Accordingly, sa aton nga source, ang items na ginakuha, ang pa ni sa Luzon. Do may sila, may connected pagani sila dito sa may tawag din sa Bilibid. So connected sila to do pagkabalo pa mo nang ginahambal sa aton nga confidential din sa aton course nga dito halin ang mga ilang mga deliveries. Kumbaga may contact pagyapon sila sa sulod ng Bilibid. Kamalo sila organize ang ilang mga items kundi pang dispatch. Iskan diri gani sa aton may tapi ang mga piso ta diri gani sa mga BGMP makaambit pa. Ambit pa oo kay do sila pagani ang nagahatag man sang information sa mga tawo sa sagwa. I don't know nakasulod ko saan dito manika nga nagakasulod gid ang mga mga cellphone sa sulod sang mga BGMP siguro or else sa mga nagabisita gid sa ila man dira. So man na hapon nga nga dapat pagatikubin kay kung gisa gani isang time nga isa si DGO pa ko na may mga nakita gani kami nga mga sulat pa halin sa pesuhan. Nakita namon sa mga ginakandakan namon sang baybas. Yung tumangkot namon kung din halin ang sulat ko na sang triso halin sa pesuhan amo nang para maka hatag gihapon sila sang information sa sagwa. Kung may mga pangalan man kamo nakita, sir? May mga pangalan man kita nga makita pero ang iba subject for verification kay subject for investigation pa. Kaya kung makita sa mga cellphone nga kumpiskado naton, makita dira ang mga transaction kung sino ang mga ka-deal nila. Pero ang iba wala sa ngalan na kay number lang man pero kung bisa ginahatagan ginaton sang importansya ginatukid naton ginapaibigdan naton kung paano naton makilala ang mga transactions nila muna kung bisa ang ginakasahan pag ginapon naton sila sa operation. Now, ining subject person, may daytime job ni siya or may trabaho ni siya o kung purely pagduso lang niya sa illegal nga droga, Captain Aquesta? May trabaho siya. Ang trabaho niya kasunod-sunod siya sa mga truck. Though helper gid siya sa mga truck pero isa sa mga main reason niya kung nagasunod-sunod siya sa mga truck it because naga-dispatch siya sa mga illegal drugs, illegal items. Okay. So sa karon regular filing and hopefully kung madasig-dasig ang pagwa sa warrant of arrest, that's the time nga ti ayamon sa Iloilo City Police Station number 2? Yes, hindi lang ang Iloilo Police Station to mayara pakikita sa ibang mga unit na kung magawa ng warrant of arrest. Hindi lang kami ang pwede makaayam sa ila, madamo man kami. Alright. Sige. Captain Aquesta, sir, thank you so much sa paghatag liwat sa tiyempo diri sa Bombo Radio mayong hapon.
Welcome gid kag madamo kang salamat nga. There you have it, si Police Captain Jimmy Lacuesta sa Iloilo City Police Station na number 2. Di markado na ang mga katransaksyon sining pisar nga nakapalagyo, pero temporaryo malang niya. Temporaryo malang ni pagpalagyo ya kag pagpanago niya. Kay pananglitan niya banwa nga magwa ang iya sining warrant of arrest. Hindi lang kay Iloilo City Police Station number 2, kundi tanan sini iyang law enforcement agency ang sarang na nga makaayam sini siya sa sining nagatrabaho bilang helper sa mga tracking nibla. Front lang gali na ang matuntuon siniya. Siya ang naga-supply dira sa galamiton sa mga naga-pulaw-pulaw nga mga truck drivers. Atensyon sa mga tag-iya sa mga tracking. Sulusibaw-sibawan nyo man ninyo sining mga tinawo. Kay basi hindi na panagitlon, hindi na nakabalo mamisok o kunway nagapiyong-piyong na. Sa aton sining mga kasimanwa bangod giti lango na sa illegal sining droga kay kuno amo inang sarang makapadula sa iya sining tuyo. Por Diyos por Santo, kadamo man sa mga energy drink sarang mabakal iya sa merkado nga illegal gid nga droga ang ila sining gamiton para nga madulang ila sining tuyo. Kung pampadula man lang sang tuyong kinanglan mo engineer, tirutuslo ka kasbityano lay mo sining butkon dira. Tonta ko hindi madula tuyo mo. Kinanglan mo gid maghimo sa nga illegal. Kinanglan mo gid nga magamit sa nga illegal sining droga. Kunti nakahatag ka pa sa palangabuyan sa mga durugista, kag kasubong ginagaan mo sila sang kay gayunan nga maglapad pag ginang ila kag manginayuhan ang ila siniya nga negosyo nga mo ning nagapanguna sini nga kontra sa aton sini nga sosyedad, sa aton sini nga gobyerno. Kay way gid sa nga kayuhan nga may idulot o kon mahimo ang mga tawo nga lango sa illegal sini nga droga. Hindi pa tsimpo sining subject person pero ti maabot gid ini kag laban-laban sini sa kamot gini siya sa kapulisan aton matupa pandaman sa mga durugista dira. Ang ating aton sini kapulisan way nagauntat sa pag-ayam sa sining mga tawo nga nagapalapnag sa illegal diriya sa syudad sa Iloilo. Halin sa syudad sa Iloilo, mapabanwa kita, makadto kita sa probinsya sa Iloilo, partikularmente sa bahin karon sa banwa sa San Joaquin, sa damlag lamang ginapahayag sa officer in charge sa punong barangay sa barangay Ginutan San Joaquin, Iloilo. Ngayon siyang nakabaton sa pagpamahog ang mga ang tinaga or ang punto sa nagpahog sa iya nga kung gusto niya pa mabuhi kuno hindi siya mag-intervenir sa investigasyon sa kaso sa pagpatay sa kay former punong barangay Richard Salabo sang Ginutan San Joaquin, Iloilo. Kung madumduman sa aton sining mga kuturan si punong barangay Richard Salabo ang nasapuan sa sulod sa iya sining hulot nga way na sang kabuhi kag may pilas tugas ang pagkalutang sandig sa pagpangusisa sa San Joaquin PNP kag subungman sa Iloilo Police Provincial Office. May nakasiplat, may nakakita sa isa ka persona nga si alias Tuto nga nagwa sa likod sang balay sang biktima kag nasiplatan man nga may dala ini siya sang armas luthang sang masiruin na sang aton sini kapulisan. Sa aton sini mga kabombo golpiada lang man iya sang pagliligan sini sa may adlaw ang OIC punong barangay sa barangay Ginutan nakabaton sa pagpamahog o galing kay waya makita ang nawong. Pero dako ang posibilidad sa pagpati sa aton sini kapulisan nga hindi man magaliwan kagadaw kasubong dira man lang sa palibot ang suspitsado or mga suspitsado or mga responsable sa kamatayon ni punong barangay Richard Salabo.
Kon si Police Brigadier General Josefino Ligan pa ang pahambalon, grabe na giniyang ila sining agatso. Hamakon mo sila nang nakapatay, mamahog pa nga mamatay liwat. Ido kasubong man karon iya nga pagpanghangkat ini sa bahin sa aton sining kapulisan, partikularmente karon sa San Joaquin Municipal Police Station kag Iloilo Police Provincial Office. O nga daw nagapakita sini Banwa nga way iya nagakatahap ang mga kriminal, partikularmente ining mga responsable sa kamatayon ni punong barangay sa Labo. Sa karon sa aton sini nga mga kabumbo, ano ang latest man diri iya nga pagpangusisa sa Iloilo Police Provincial Office sa San Joaquin Municipal Police Station? Hibaloon naton inabanwa sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Oras naton 10:07 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Diri sa aton sini nga pagpangalagad, standby balikan tang dugang nga mga balita kag impormasyon pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga pahanumdom. And right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 8 to 14, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang saliwat excited as they are set to give you one great musical show sa concert at the Plaza sa sining Marso 14, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gidsubong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 15, ukon umpisa alas 10 ang aga, ang may luyag nga mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ukon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish,
poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo. Ipabombo. Diri lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isod sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nagataas man ang kilay sa aton sining regional director kay amakon sinini mo sila na ganiya nakabuhat sang krimen na mahog pagin sila nga ang kunon ang kabuhi sing isa paginiya ka barangay official para lamang hindi mag-intervener kuno sa sining pagpangusisa sa aton sining otoridad. Anong latest subong sa linya naton si Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. Lieutenant Colonel Aranyo, sir, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo na Isaud. Good afternoon. Bombo Cham, hapon gid sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio. All right, Lieutenant Colonel Aranyo, sir, what's the latest sa pagtutok man sang IPPO sang aton sining kapulisan, particularly ang San Joaquin Municipal Police Station sa kaso sining pagpatay sa kay punong barangay Richard Sabalo? Bombo Cham, sang nagligad nga simana na tigayon na naton nga na-file ang kasong murder batok sa sospitsado sa likod sa kamatayon sini sa aton dira ka biktima ang punong barangay sang barangay Hinot. Kag sa subong na hulat na lang nato no ang
maging resulta, especially nga ma-file ini sa korte later on kag mahulugan sang warrant of arrest ang aton sining suspitsado dira. All right, sa nasiling ko na Lieutenant Colonel Aranyo, sir, bisan si ang aton sining Regional Director, Police Brigadier General Josefino Ligan daw nagtaas man ang iya sining kilay kag nagsanting man sining iya sining kadulungan matapos nga nabaton ining report nga nakabaton sa death threat ang OIC punong barangay sang Hinutan na San Joaquin, Iloilo. Yes, Bombo Cham, no? Ang ano naman dira, regarding naman dira, susang nabaton ini sang San Joaquin Municipal Police Station. Diretso man mismo, no? Direkta man mismo sa aton dira ang officer in charge sang barangay Hinutan ang impormasyon nga ginpalabot ya. Gilayo naman kita dira nga dugang sa aton sininga deployment mismo dira sa barangay Hinutan. Actually upod ang aton sininga first IPMFC o kung ang aton nga Iloilo Provincial Mobile Force Company, so may ara kita dira nga ginpamta. Anong paglantaw? Mapabili naton dira nga malinong. Anong paglantaw karon? Yes, Bombo Cham. Yes, sir. Anong paglantaw karon sa aton kapulisan sa sining another makabig naton incident kati parang daw hindi mag-prosper ang pagpanghusisa or kung ano man ang tinutuyo nga pahugo ng OIC dira punong barangay Lieutenant Colonel Aranyo? Yes, no, actually na istorya dira mismo sang aton nga San Joaquin Municipal Police Station ang aton dira natungdan sining officer in charge. Kag sa pag-inistorya na nila kung may diretso ba lang tinaga nga dalang pamahog. Actually do nakita man naton dira nga hindi siya directly kay ang tenor kumbaga kay do during the time kay according ni sa kay Kapitan Dugin Pukaw ini siya sang desoras ang kagahon kag according siya do mga duwa ini ka mga individual nga hindi ya makilalaan ang itsura kay actually wala ini siya magwa sang gintawag sang duwa ni individual nga nagkadto sa iyang balay kag do ang tinaga nga dugin buyan to sa iya ginabala lang sa nga kap obrahan lang ang imong nga obligasyon. So do wala sa sang apparent Bombo Cham nga tinaga o ano dira ang balanon nga do ginapahog siya. So hindi amo galing impormasyon nga do ginambalan siya nga kung gusto mo pa mabuhit hindi ka mag-intervener sa investigasyon. During sang pag-ipalo naton dira sa police station do wala sila makabungat amot na pinagtuyan sa natungdan sining officer in charge ang mga nasambit sining mga duwa ka individual. By the way, Lieutenant Colonel Aranyo, sir, ining suspitsado taga Hinutan man or pangayaw sa lugar? Yes, tumandok man dira actually kag based sa investigation, no, a little background para ma-intindihan sa aton sining tagbalamati, may pindig man ini nga kaso sa korte ang pagpangawat sa back 2025. Sa dira kag ginasundan naton nga motibo kay ang aton ning biktima Bombo Cham nagpirma ini, nag-execute ini o nag-issue ini isang certificate of ownership no sa baka nga ginkawat dira which is nga ang suspect amo man ini ang suspitsado nga lutang patay sa aton sini nga biktima. So kung ano lang taon naton ang kawatan gin kasuhan sang punong barangay pinagi sa pag-certify nga iya tong baka nga kinawat diri kag amo ning pagtanom niya sang kakig sa biktima karon na Lieutenant Colonel Aranyo. Ginkasuhan ang suspect ang kawatan sang kaso nga cattle rustling sang tagiya sang baka. Kay
si Kapitan, ang participation ni Kapitan, nag-issue siya sa Certificate of Ownership kay incumbent upon di po ng barangay nga kung nasigurado ya sini nga ang isa ka baka, halimbawa wala sang nagakaigo sini nga mga official, sini nga mga dokumento, credentials for that matter nga nga nag-approve nga ang isa ka certain individual amo gining tagiya, pwede siya nga maka issue sang certificate of ownership. So amoy nang natabo. So karon ang natabo dira because of the ni Kapitan Ginobraya, so na prosecute ang kaso kag I believe ari na subong sa korte kay do piansado na ining ang aton sining suspect kag do ongoing sining gila sining trial Bombocham. Aha. So far ang suspitsado Lieutenant Colonel Aranyo ara pa sa lugar or why na dira sa may hinutan? We have information mo po Cham, but hindi lang nato ma-reveal sa aton sining mga tagpalamati kay ginahulat naton nga kung matabo or mahulugan sang warrant of arrest may mga ara kita sining pag obrahon sining mga operation, especially ang pag-track kag pag-implement sang warrant of arrest saya. All right, we understand gid sa bahin man sa operation karon sang aton sini kapulisan ang tinutuyo lamang naton diri is that nga matagan man sang nagakigong hostisya ang kamatayon sang punong barangay Lieutenant Colonel Aranyo, sir. Yes, amo man nina ang aton gusto Bombocham kag gina-assure man naton ang aton sini nga mga pumuluyo nga especially sa barangay Nutat nga ang aton nga kapulisan, especially ang Iloilo Police Provincial Office, upod ang aton nga San Joaquin Municipal Police Station kag ang aton nga Mobile Force Company handa gid nga ipamintin na ron ang kalinong kataway dira sa ila sini nga barangay. All right. With this, Lieutenant Colonel Rolando Aranyo, sir, thank you so much sa imo sining tiyempo. Once again, good afternoon. Madamo man nga salamat Bombocham, ka good afternoon sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio. There you have it, si Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. So, warrant of arrest na lang ang ginahulat si Nandari Banwa. Sa nasambitan sini karon iyang suspitsado agon ikasa ang pagdakop sini sa iya kay natipo naman ang mga nagakigo sini iyang mga ebidensya kag may mga nagtindog as a witness sa aton sini nga mga kabumbo. So ang aton sini kapulisan hatag man sang ila sini iyang masarangan nga effort agod nga madakop kag matagan man sang hustisya ang pamilya sang nailo ni punong barangay Sabalo or Salabo sang hinutan San Joaquin Iloilo. 34 minutos na nakaligad sa takna sining launa na saklaw ang makatapo sang media, partikularmente sa bahin karon sang Iloilo City Press Corps. Kasunod sang pagtindog ni Iloilo City Councilor Nene de la Liana kag nagpabutyag man sang iya sining manifestation may kantanan sa estado sa mga overseas Filipino workers dito iya sa Middle East kag kun ano bala ang ginahimo sang syudad sang Iloilo nga bulig sa mga nagpahayag nga ini sila ang apektado sang kinagamo dito iya sa Middle East. Sa pagtindog ni Councilor de la Liana sa podium, gin-address niya ang makatapo sang media. Kag may mga tinaga siya nga ginbuyan nga daw kasubong kung ang mga kauturan paganin naton magtumod kasubong iya sang isa ka tyrant, isa ka diktador. Dati ang balyas niya
Hindi ko gusto mabatian sa headline nga may sala ang city government, hindi preparado ang city government, kay preparado yung city government. No? Sa aton, sini mga kabombo, yari malang kabahin sang statement ni Iloilo City Councilor Nene Dilaliana. Okay. Alright. Standby. Liwat, yari ang kabahin sang payag sang konsyal. Gentlemen, I am just trying to manifest this because hindi ko gusto nga ma-headline naman. Hindi ko gusto nga mahambal nga ang City of Government of Iloilo wala sang may ginaobra. Wala sang hindi ready. We are ready. The City of Iloilo, be it on record that the City of Iloilo is ready nga mag-accommodate sang OFW more than 757 nga halin sa Middle East. That is why nga gusto ko gaan na kamugaman ng background if I may be allowed, Madam Chair. Nga kung may mapuli diri nga OFW sa Iloilo, for example, halin siya sa Dubai, mapuli dibi. Ang obra ko na makadto sa peso. Ang peso Masturiana kaya dira i-profiling siya. Dalon siya sa OWA, pagkwaan siya sang pagkagya sa OWA, kwaan siya sang record, balik siya sa peso, gaan siya sang kwarta under RH. So, Madam Chair, ladies and gentlemen, I just wanted to point out, hindi ko gusto nga magsala naman ng headline, the City of Iloilo under those programs I mentioned earlier, we are ready. The City of Iloilo is proactive. Thank you very much, Madam Chair. Thank you, Lady. Kabahin nina sa payag ni City Councilor Nene Dilaliana, kaga daw nagatubang gid siya sa right side, of which dito man na-situate ang mga katapos ang Iloilo City Press Corps. No? So, gintawag man ang atensyon ni Councilor Dilaliana sa iya sining nangin statement kag actuation sa aton sining mga kabombo kag nagman up man si Councilor Dilaliana nga mag-admiter sang iya sining sala kag nagpangayo sang pasaylo. Siguro na overwhelmed lang siya nga why kuno sang may ginaobra or kun ano dira, but sa aton sini makasimanwa hindi man niya siling di man niya siling sala na sang magkatapos sa media kung ano man lang iya ang ginahatag sang resource person, interviewee. No? Dira man lang kag nagaplastar sang anggulo sa bahin sang media abi sa aton sini nga mga kasimanwa. No? And we know for a fact hindi man amo sina ka dali or as isip kita sa mga ahensya sang gobyerno nga may direkta nga concern na tuhoy sa mga overseas sa Filipino workers. No? So kung ang city government, ang Public Employment Services Office under Mr. Gab Umadhay ang preparado or may mga programa ang city government nga preparado sa pag-accommodate sang gusto magpa-repatriate nga Ilonggo taga syudad sang Iloilo sa aton sini nga mga kasimanwa, tiway man sang problema. Ang punto lang kay sa aton sini nga mga kuturan, daw kasubong nagadikta si Councilor Dilaliana nga hindi niya gusto nga mabatian or makitaan sa headline nga hindi preparado ang syudad sang Iloilo, no? Kay sa aton sini mga kuturan, hindi lang man iya ang informasyon nga negatibo ang mahambal naton abi nga hindi na gid iya madisponiran or pakalain na ina sa isa iya ka panggobyerno. No? It's a matter of
challenge and it's a matter of pagpukaw, pagkuhit, pag-call sa attention sa concerned officer, department head, or in charge nga mag-step up siya sa iya sini nga katungdanan. No? But we really appreciate sa ginhimo man ni Councilor Dilaliana, no? Ngati nagpadulong sa media launch sang City Hall kag nagatubang sa mga katapo sang media agod magpangayo sang pasaylo, no? Yari ang pagpangayo sa pasaylo ni Konsihal Nini Dilaliana. Ari ko di subong sa media launch para mag-explain sang side ko kay siyempre na damo ko nakita nga sa aton press nga siguro do na misinterpret ang akong paghambal nga term ko nga headline. First and foremost, antes ko hatag sang akon nga side, first and foremost, first things first, kung nakasaklaw man ko, kag kung mga naka-hurt man ko sang Balatyagon, sang aton press, sang aton media diri nga naga-cover sa City Hall, I apologize. Na kung na-hurt man feelings sa iban nga pod tadi, I apologize and I'm sorry. I know as a public official, words do matter. They tend to shape opinion. They tend to influence behavior and they encourage actions. So this is a lesson learned sa akon. I admit. Pero I just wanted to point out and put it on record nga wala ato malis kag bad faith sa part ko nga paghambal ko nga ang term ko nga headline. I know that you understand nga at the time sang debate ako, kag naghatag ako manifest, it was during the heat sang session. And may ara ga debate ako kag naga-manifest ako sa katunggali ko nga isa ka konsihal. At that time, syempre, ang pinaka-konsihal introduce siya sa isa ka ordinance nga gabulig sa OFW ta. During that time, gusto ko lang tani ipabalo nga may ara ang government ta sang nakaigo nga mga programa para sa OFW ta. Because balanta man, let's put it this way, balanta man lain man ko grupo, lain man nga grupo, hindi ko gusto nga magamit nga wala sang may ginabulig ang syudad. Amo lang na taning akon nga namin sang headline na hindi bala magamit nga ay nagpapasar sa kay bangod gali wala sang program ang government. Dira nagsulod ang term ko nga headline na hindi ko gusto nga magamit nga mahambal nga ay nagpasar gali ni si councilor sang amuning nga ordinansya because wala gali sang program ang city government. Amo na dito nagsulod ang akon nga term nga basi magsala ang headline pero it was not addressed sa press people and I apologize kung hurt. Real talk kung na-hurt ka mo, real talk ma-hurt man ko sang aga kay may pag-update ko sa cellphone ko, may you are invited by this to like press amo ni pag-like kung may mulay. Pero hindi man mulay, professional man. Pero ang hurt ko real talk kay iban friends ko, sorry lang kung muna ito lain gibot ko, pa-issue lang ko statement, hindi man na nakunhod sa buot malah nga you know me, ang iban ko rin di, pero sa iba nga kilala sa akon, may pero hindi ko lain nga tao, I don't, wala ko pang personal, and wala man ko plano nga ma-hurt sang feelings sang iban, pero this is a lesson for me. Next time, mas kinara ka sa heat of the moment, choose your words wisely. Na hindi ka maka-affect sa press. Sa college ko, sang polsay ako, sa San Agustin, member ako sa editorial board sa amon newspaper. And I do fully understand ang work sa aton media. I know how it feels. I know kung ano ang inyong ginagawa. Kaya wala ko na, I don't intend, wala ko plano nga insultuhon ang inyong brand because it's your job. You do your job, I do my job. Pero if there's one thing na learn ko sa history, sa politics sa Philippines, is you can pick any fight with anybody.
but never pick a fight with those who holds the pen. And that's you. So if ever nga na-offend ko kamo, I take full responsibility sa term ko nga headline. It was not intended sa RMN, it was not intended sa Action, it was not intended sa Panay News, it was not intended sa RP, sa tanan sa inyo, sa radyo, sa any Panay News, sa anybody. You know me, sometimes mag-interview ka mo sa akon sa kaging interview, gagwa lang ang words sa ako naman agad kung buhay lang si Lula ko, mapasalamat ko siya kasi gamay ko, permi ako na balan nga nini ang makapatay sa mo, baba mo. Pero real talk, balong ko na hurt ko bala kay band friends ko, nag-share, sabi ko ano sala ko man, tapos kin-review ko and I ask guidance and I ask nangayo ko sang advice sa mga kilala ko nga dugay na nga journalist, siling ginantaw nila, siling may sala ka sa paghambal because ara sila dito at that time. Sino pa bi ang naghahatag headline? No less than the press. Pero pabalo ko sa inyo nga I'm sorry, words do matter, pero at that time wala ko gina-intend na pa sa inyo. Alright, there you have it. Si Iloilo City Councilor Nene Dilaliana. So, sa aton sinima koturan, siyempre, ginabi-abi ginaton ang pagpangayo sang pasaylo, sining konsihal, sa aton sining mga kasimanwa. Siguro, nano lang siya, magluwas ka na overwhelm siya, nadala lang sa iya sining emosyon, kay ang nag-propose sa pagduso iya sa isa ka ordinansa, si Councilor Shin Marie Mabilog mo. Ginako niya man nga basi ko na mo sining magwa nga ang ma-headline sini do gwa niya napasaran ni Councilor Shin kay wala sang programa ang city government. Ang depensa ni Councilor Deliana is that nga kung sa programa lang may ara, no? Pero amo na ganing kinalain bala sang programa, no, kay kung isa lang siya ka initiative pagbaylo sang administrasyon niya, depende kung padayuno niya na, no? Pero kung ordinansa magapabilin ina kag nagakadapat nga iimplementar, sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. Pero sa gyapon sa aton sining mga kabombo, no? Acknowledge ginaton, ginabiabi ginaton nga si Councilor Dilaliana nag-ako nga ini siyang may kakulangan kag subong man nagpangayo sang pasaylo. Alright, sa aton sining mga kabombo ginapaalinton sa mga talatapan sang gobyerno, no? Nga dapat magpabalogid ang mga nagakaigo sini iyang mga lihok man regarding sa compressed 4-day work week nga ila sini ipatuman, no? Kay ang iban wala makapabalo mo, no? Sa aton sini nga mga kabombo wala makabalo or wala mapabalo kay way man sang pahibalo, no? Kapin pa may mga transactions, no? May mabayad sa ila sini iyang taxes, may kuhaon sa Registry of Deeds, may kuhaon sa Kapitolyo, no? Iban sarado pero iban bukas kay wala sang official or proper announcements. So muna panawagan naton sa mga insya sang gobyerno nga magpabalugid, no? Prior para iya nga hindi makatugaman sang huol kag salangisag sa aton sini nga mga kasimanwa.
51 minutos nakaligad sa takna siningalaw na. Check ko naman this time balita ni Bombo Joe Marvilla. Mga taxi drivers, why na nagalibot agod nga magpamasahero kay nagapanglakaak na ang bilis ang gatong. Si Bombo Joe Marvilla may follow-up report. Bombo Joe Mar, please go ahead. Nagablakuon karon ang pila sa mga taxi driver kasunod ini karon sang pagsaka no sang presyo sang gatong nga kun lang tawon ang kada litro karon sang krudo nagadalaga na siya 70 to 80 pesos sila ang kada litro bumbutsam no ti sunod diri sa pila ka mga driver nga napakigungutan naton mga 20 pesos gid no agin saka sini sa iniya sa kada litro sang krudo no sa sumo sini karon nga mga trion depende man kay may mga iban mas ning taxi nga di gasolina do medyo manubo saya no pero ti iban sini nga nagatughong gid sang krudo. So sanggin pakigangutan naton ang pila sini diri ka mga taxi driver ang iba naghambal sini kay last week no before sa sining big time oil price hike mabakal pa sa tag 60 pesos no ang kada litro sang krudo bubutsam sumonti nagalabot na sa mga 80 na no ang kada litro sini so do mga 20 pesos gid ang saka. So sunod diri bangod sa sining oil price hike nagadangat sa 300 to 400 pesos ang madula sa ila ng daily income kay sa isa kadlaw makatughong galinista sa mga 20 litros no sang krudo bumutsamti ko nagsaka sa 20 pesos ang kada litro sini. So kung i-multiply naton so madangat sa kung madalagan sa mga 400 no pesos sini ang kuntani nang masulod pa sa ila sining kita sa isa kadlaw no kag ti isa man gani sa lantaw nga ang apektado amo ni ang mga driver kay sila man ay nagatakas no kung paano nga mabaydan ang daily sining arkila sa ila sining operator kag ti dako man ang no ang kaperdihan nga kung tani ang amo sina nga kantidad magdalagan mga 300 to 400 pesos adlaw no dako na ang mabakal no sa ila sining pamilya. So bangod sa sining pagtimbuok ya sang presyo sang gatong ti ang hambal diri sa pila ka mga driver why naman sila sini may mahimo no kundi mangita sila sang pamaagi kung paano nga makahagan-hagan man sang fuel consumption sa ila sining unit. Isa gani ni karon ang iban sining mga driver imbes nga kun ang kinandan sini nilang sini no ang kinandan nila sining pangbiyahe no paglibot diri sa syudad nagapamasahero sila no kun din makakita sang pasahero bumbutsam kay balamo ti kun magparking lakno sila ang uyang sa oras no although nga ti sigurado man pero ti uyang sa oras ang mga sang nagligad nga sinimana nagalibot sila sa pila ka mga mall pila ka mga business establishment sa diin nga medyo madamo karon sang mga tawo no ti kasunod sining pagtimbuok sang gatong ang ginahimo nila subong why na sila galibot no parking na sila sa isa ka lugar o kung nagapila sila no agod nga makatipid sila sa gatong kay sunod diri sa pila ka mga driver na pakagungutan naton kung maglibot sila bumbutsam duwa-duwa pa na kung may pasahero kay tis kadamo kuno sang mga kompetensya na subong sa dalanon. So kung amo sinang matabo basi kun sa sige-sige nga libot kanon na sang gatong no ang ila sini karon nga income amo na nga although nga kun mag-parking sila medyo malawig-lawig lang no sa oras imo sining hulat pero ti sigurado no nga may ara sila sang pasahero sini nga pick upon kaysa nga maglibot nga duha-duha pa no kung may ma-pick up sila nga pasahero o kung wala no isa man gani sa do nagapanubo sa income nila angay sina kung may pasahero abi nga magpadulong sa isa ka distrito kung halin diri sa Haro pakadtos Mandurriao no ti mayo na pero kung magbalik kung way isang pasahero no so hindi ko makabawi-bawi amo nang ibante nagapaugat anay sa isa ka lugar ko din hasta nga makakuha sang pasahero agod nga ti kun may pasahero kundi may income sila nga gasulod no sa ila sini nga unit tagsa sinika
biyahe Bumbocham. Alright. So natigayon ta diri may pakagangutan no si Edwin no pabati tabla ang kabahin sa payag ni Edwin Orcahada kay nani no sang ma-interview diri sang Bombo Radio. Ayo man niya. Mayo makbisaka. Nga kon wala. O ti dalman gid. So why gid? Umpisa nga nagsaka ang gatong kamustang income nyo? O ti nagina. Naman? Ti kinakato ang ginansya mo to sa kasulina. Ti gamay na lang dalo mo puli. Sa una, ngaway pa man sa price hike, pila pa puli mo? O ti depende man sa biyahe man mo, may arang 1,000, may arang isang 500 lang. Amo na na. Okay. Ti subong mga pilang puli mo? Ti way kayo, ini kadlaw ko luway kiguro dalon, short pa ni. Nga man sa gatong gid? Oo, sa gatong gid nagsaka. Sa una, makapultang ka o mga pila pultang mo na? Di, depende man kay ti Jota, imo dalagan mo kay pagwa mo, pultang na mga daan mo. Gatong naman, no? Oo. Okay. Di, angay siya na, mga pila gid makadtos gatong? Ito nga kay kamo sa ginansa mo, ginansa kami sa 600. Di, 3 kito makadtos siya Sa gatong? Oo. Amo na dalog mo bilin ni 300? Oo. Di ano na makalmas 300 na? Di sudaan lang guro sunod balay no? Oo. May eskwela ka pa? Okay na, apo na lang apo. Apo no? Oo. Angay sa ni galibot ka mo or ga parking lang? Ay, parking na lang wala nang galibot. Maman? Di kay gasilong tanay mo lang kamong unit? Unit ka, kuhan mo maglakat? Ay kung maglibot ka o anong disbentaha kung maglibot na? Ati, way gid kisa gatong makadtong kita mo ang libot mo. Okay, so na maglibot ka kay brato pag gatong, no? Subong ulat na ka mo? Ulat na lang, pila-pila. Ang problema galing di kay hindi na kami kapila di sa plaza o kay tungod di sa jeep ng Mandurriao, ginaipit sa kami diyo. Di ko ba? Hindi ko ba, tani, di ko na sila tani ma-parking sa ilangin nga parkingan. Si Edwin. Duway la problema, gali ba? Dogo sir nampaw na gani. Oo. Magluwas sa kaiwat sa pasahero, tiyan mo na ang kabala mo sa Haro Plaza, do dragid ang bulyuhan sa pasahero mo, no? Kung sa Nobla do dragid ang intersection, no? Halin ka to Stagbak, halin ka diri sa Pio, halin ka diri sa may Top North, halin pa diri sa La Paz, no? So do dra ang kun bala do dra tanan nagatipon, puputsampo mo na nga do ginagawan man ni sa mga driver kung paano mas lang maka-pick up sang madamo sining pasahero. Ang sa ayuda kay batita do may tag 5 mil ni karing ti do dito pa Manunas Manila ni. No, ti mayo ni kung makalabot diri sa may Region 6 ang 5 mil sining ayuda sa mga POB. Makalabot pa na dito lang mauna sa Martes. Anyway, Bombo Jomar, balik-balikan ta ka kay i-check ko lang ang linya karon sa spokesperson ni Mayor Raisa. May announcement sila nga pagwa diri pagwagi lamang? Sa Santay Bumbocham pa. Sige. All right, check naton this time linya ni Ma'am Joy Fantilaga Gursal, may kantanan sa pag-reconstitute sang Iloilo City Local Price Coordination Council. Iliman sa gyapon na banwa naangot sa sining krisis, no? Nga ginapangatubang sa karon sini naton sa sining bulyada, no, sa pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. Ti ginalawman naton nga may rasang domino effect ang nasambitan sini karon iyang isa sa mga problema naton, no? Ti may ara sang pag-monitor man sa mga presyoanay sa mga nagapanguna nga blaklon dire sa bahin sa syudad sa Iloilo. Ma'am Joy, good afternoon. Si Bombo Cham ini sa Bombo Radio Iloilo. Good afternoon, Bombo Cham, kag good afternoon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Tama ikaw, no? Bago gid lamang nagpapanaog ang aton nga alkalde sang Executive Order number 033, an order reconstituting the Iloilo City Local Price Coordinating Council. Ini kasunod man sang memorandum circular nga ginpapanaog sang DILG nga nagamando sa tanan nga mga local government unit nga i-activate ang Local Price Coordinating Council. Although, nga prior to this, ang aton iyang
Local Economic Development and the Investment Promotion Office, Business Permits and Licensing Division. Last week pa yan nag-start naman kita monitoring, especially particularly sa aton sini nga mga petroleum products. But to comply with this with the directive of the ILG, ang aton nga alkalde nagpapanaog man sa sining executive order nga naga-reconstitute no sa aton nga Iloilo City Local Price Coordinating Council, kung sa diin ang chairperson sini ang aton nga alkalde, ang co-chairperson ang regional director sang Department of Trade and Industry, kagyara man ang mga members sang Department of Economy, Planning and Development, ang aton nga Department of Interior and Local Government, Department of Agriculture, ang Department of Health, Department of Environment and Natural Resources, ang Department of Transportation, Department of Information and Communication Technology, Department of Science and Technology, ang Philippine Statistics Authority, ang aton nga City Planning and Development Office, City Health Office, City Legal Office, City Agriculture Office, kag ang mag-serve as Secretariat ang Local Economic Development and Investment Promotion Office, Business Permits and Licensing Division sa Iloilo City Government. So basically, ang functions and duties ng sining nga council, sila ni ang mag-monitor sang kung may ang sang surge sang presyo sang aton nga mga basic, essential and prime commodities, kasubong man sa mga petroleum products, mga fuel and other related products, kag sila man niya mag-monitor sa mga entities nga naga-impose sa mga unreasonable or the patarasak lang balaway na hindi na husto nga pagpasaka sa presyo sang mga nasabit naton nga mga commodities and the products. Also, this council Bombocham ang mag-monitor man sang supply diri sa aton sa Iloilo City, kag sila man ang nakatoka diri nga mag-formulate sang isa ka measure kung paano naton i-address ang ining hoarding, especially sa aton nga mga basic and essential prime commodities. Kag sila ni ang mag-establish man sang isa ka mechanism kung paano naton ma-protect ang aton sining nga mga consumers sa mga inadequate nga supply kag mga unreasonable price increases sa tion sang not only subong sa away sa Middle East but also sa mga way man naton ginapangayo no kundi base mga calamities no nga palaabuton or mga emerhensya, sila ni nga council ang ang maga-monitor. Ang aton nga secretariat, ang Local Economic Development Investment Promotion Office, once nga may ara na ni sila for monitoring no, sila ni ang masubmit naman niya sang report sa National Price Coordinating Council, kaya obligado sila or obligado ang aton nga Local Price Coordinating Council nga mag-submit man sang report didto sa National Bombocham. Alright, so mahatagan sa nagakigo nga pag tamod ini kag hindi lang niya basta-basta man nga kay kumo mayara sang krisis karon sa gatong, magpinagusto na lang iya sa pagtago or pataas ang presyo ang mga yara sa linya sa sining mga essential kag prime commodities sa Miss Joy. Yes, importante ni no nga mapabalo man naton sa general public that we have this council nga may naga-monitor sa ila, not only ang aton nga PNP kati na hatagan naman ni sila direktiba sang DOE to monitor no. May ara kita council nga naga-monitor sini. And also Bombocham, kuhaan ko na lang ni siguro ang opportunity nga ma-informan ang general public, especially sa may mga transaksyon diri sa City Hall tomorrow. Ang aton nga Office of the City Treasurer, ang diri sa ground floor, kung may ara sila yung magbayad sila dira or may transaction, we are open tomorrow no, from 8 a.m. to 5 p.m. including ang aton nga mga satellite offices sa mall. Open sila kadungan man sa pagbukas sa mga malls. And ang aton nga Local Economic Enterprise Office sa mga markets, ang Business Permits and Licensing Office bukas man no. Ara ni sila ya sa
under ni sila sa usual work arrangement kag magapabilin nga fully operational tomorrow, no, Friday. Hindi ni sila sakop sa 4-day work or 4-day on-site work arrangement. Sa mga offices nga why man niya nag-serve sa mga external clients kag mga admin works, may ara man kita nga ginatawag nga flexible work arrangement. So ang kada department heads kag mga chiefs of offices or offices may ara na ni sila direktiba, no, nga istrikto nga i-monitor ang attendance kag ang accomplishments sa ilang mga empleyado through virtual attendance monitoring kag work accomplishment tracker, Bombo Cham. All right. Thank you so much, Ma'am Joy, sa imo sining mga informasyon ngin pakigbahin man pinagi diri sa Bombo Radio. Salamat gid kag maayong hapon. There you have it, ang spokesperson ni Mayor Inday Raiza Trenia, si Ma'am Joy Fantilaga Gurzal. Sa aton sining mga kasiman mo, maula pa rin kita sa latin sa aton sining pangalagan. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Rinchi. Isimobot siya, Mablanco Over, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 8 to 14, 2026. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang saliwat excited as they are set to give you one great musical show sa concert at the Plaza sa sining Marso 14, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latonda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 15, ukon umpisa alas 10 ang aga, ang may luyag nga mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Balanda, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. It's time again for us to be together. So welcome diri sa kahapon lamang program. Of course, this is Tita Regine and today is a beautiful Thursday. It's the 13th. It's the 12th of March 2026.
budlay, gid man ko nagabuaw-buaw ng iyong mga mata. Anyway, kumusta ka mo dati? Busog na? Or maybe sipping-sipping na lang, no? Coffee, juice, or anything? Welcome diri sa kahapon lamang program, and especially special mention sa ating mga friends abroad, ang mga OFWs nato dira, especially those na ara sa Middle East. We're always praying for you, and we're praying na mauntat na, no? Ining conflict, kag ining bombahanay dira sa may Middle East. I hope everybody is okay and safe, and as well as diri sa aton sa syudad kag sa probinsya sa Iloilo, kabay nga ti okay man ang inyong nga adlaw, kag very positive ang aton nga outlook sa gihapon sa aton nga kabuhi. Updanay kita sa sining nga hapon to enjoy beautiful stories, and salamat sa mga nagpadala naman sa ilang mga istorya and very willing nga mag-share sa ilang nga mga kahapon lamang. So ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo, and this is from Ernie, John Flores, and Glenn Bawa. Sabi ko naman sa iyo. Good afternoon, welcome sa KLP. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y
And the title of that song is Kung Gusto Mo Ako by Francis Lazati. Not the one I mentioned earlier. Ay, nako, Tita Regine. Anyway, 2:21 na ang ato nga oras. Enjoy lang kita sa aton life, sa aton nga kabuhi, and sa aton nga ginahimo sa alaw nga tanan. Sa mga may arap ang galing, ang mga istorya dira, ang aliyag ipalambot, diri sa kahapon lamang program, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon, pwede ang ginasulat, ang mga kasaysayan, ipadala nyo lang or idulong ninyo. Hand in diri sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang aton unang sulat. This is from Mamang sang Atabo, Pasig City. Written February 28, 2026. Mahal ko nga Tita Regine. Napensaran ko man nga magsulat sa imo, hay may inagihan man ako, pareho sa iban. 15 anyos pa lang ya edad ko, may naluyag sakon. 5 ka lalaki, 3 ya laon, kag 2 ya, pareho ya edad namon. Titita, kung mamasyar gani ining 3 ka laon, kag makabati ako nga nagapanawag sanda. Daw last trip nga sa Borban dalagan ko, hay nahadlok kita ko sa ila. Mga tigulang dun sanda, do pareho lang da batatay ko. Ti, naakig ko kananda, ay mga tigulang do tanda. Nagapanago ako sa kasagingan. Ti, kung tawgon gani ako ni Manding ko, ura, tako nagasabat. Ti, kung makauli ako, puwerti akig nanday tatay. Sa ngurihi, why do lang sanda nagaadto sa balay, kag nalipay gitakon 2 ka lalaki, yan naluyagan niya, isa pakaisa kang kapid kananay ko. 2 sila no? Kaisa nila. So ikaduha, siko, tibalo siya. So gamay pa ako mailo kay nanay, hay napatay si nanay ko. Te, yamanding ko no lang, yan nagpahanggad kanakan. Tita Regine, dahil ikaduha ka lalaki, naluyagan ko. Hay hindi itsanda. Hay hambal ka mga malam, hindi ko na mahimo nga mag-asawahay, ya magpakaisa. So ining si Nena, ya pakas ko tita, kag si Nonoy, ang ya amigo, ti, way, gida ko tita, it kananda nga darwa pilion. Ti, isa sa 2 ka beso, tabuan, ara si Lola, siling na, dali, may istoryanay kita nga 3. Suno sa iya, sino ko no sa ila nga duhaya pakaslan ko. Titita, sa amo nga pamangkutanon, way gid ako kasabat. Way ako itpilian kananda nga duha. So sabay halin. Sang bata pa kami tita, mahirop gid kami nga 3. Ti, way ako kasabat. Sabay lo tita, ang ginsabat ko kananda, luha. Luha nga nagailig sa mga mata ko. Amo to, hambal ni Nena, hay. Way ka nagasabat, sinunoy, do lang ipakasal mo. Pero hindi mo lang pagpaugtason niya, pakaisa ko, palangga ko gidaya, halin pa sang bata pa kami. Kung hindi ko lang pakaisa, ay ambot lang, hindi ko pag-ihatag sa imo. Ay palangga ko daya, halin sang bata pa kami. Tita, ginuyata nanda kamot ko, kag masig sang halok sa kamot ko. Tita Regine, way gid ako makahambal, tumabuka dughan ko tita. Nagailig lang duha ko sa mga mata ko. Ginahapulas nanda ang noo ko, kag maglakat pa uli, mahinay ang lakat ko. Ti, pag-aaga, ginpamalayan do ako ni kayo ni Nonoy, ti pangawan sanda kabalay, kag may napulo ka sa ako humay, 1,000 nga kwarta, kag ing grande nga kasal. Gintupuhan man, nanday tatay, gagin pangayo kay Nonoy. So ginhiwat dayo ng kasal namon. 2 ka gabi, kag 2 ka adlaw, ya panugrap. So mo day Tita Regine, ya inagihan ko, nga hindi ko malipatan hasta subong.
labas pa sa akon panumduman. Tita, amudaya, ako nagligad sa kabuhi. Ginahanduraw ko ang paghigugma. Ginahanduraw ko ako nagliligad. Sa liwat, ako si Mamang sa Atabo, Pasay City, kag tita, birthday ko gali, ika-86 ko sa sininga April 2026. Salamat din. Mamang, una sa tanan, salamat sa imong pagpakigbahin diri sang imong love story. And secondly, advanced happy birthday kay Lola Amparinya, April 11. Imuya sa San O sa April. Anyway, next month na ina, no? May 86 ka na. So, kamalipayon gid. Kabay nga very happy ka sa imong pagselebrar sa imong birthday. Kag nangin happy ka man sa imong nangin choice nga ang atong sinonoy ang imo gid nga ginpili para nga imo nga mangin partner sa kabuhi. So thank you so much sa liwat and advanced happy birthday. 27 minutes after 2 o'clock. Mga kabombo, magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pinaka mga importante nga mga pahibalo. Nga oil kag brake fluid kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag 29 minutes after 2 o'clock. Padayon kita sa pag-enjoy sa mga istorya. Si NB, may ara naman nga episode, ginatiguluhan, pinasahi, nga gugma. Mahal kong Tita Regine. Hello, tita. May idea ikaw kung anong pinasahi nga gugma? Kag insa pinasahi di Ay, sus. Abi, iistorya. Do ka thrilling and interesting ba? Masinadyahon gid nga kapunanon dyan kaninyo, mga buutan nga katapos sa Bombo Radio Philippines, sa imo Tita Regine, sa mga classmates ko sa KLP. Din ron ka mo subong. Karon, mamangkot duman ka mo liwat, ko nakaumpisa ron basa sa makasaysayan si Tita Regine. Okay. Sa pag-umpisa ko, may pamangkot anay ako sa inyo. Have you ever gone to the sky, my friends? If you have, would you mind telling us where the key of the sky is? Mayad man di kung aton matutulan, madasig kita makasulod sa kalangitan. Hindi bala?
Nakita ko ron. The K, the key of the sky is between S and Y. So that's the letter K. Wow, matanda. Kagid man ang tolti mo. Walang pinasahi nga gugma. Amo dyang gugma sang aton makagagahom. A special love which can only be experienced but cannot be explained. Why? Its width, length, depth, and height. To know the love that Christ passes knowledge cannot be explained. However, some Bible scholars believe that the width of God's love refers to its worldwide embrace, John 3:16. Its length refers to its existence through all ages, Ephesians 3:21. Its depth refers to its profound wisdom, Romans 11:33. Its height refers to its victory over the opening of the way to heaven, Ephesians 4:8. Makatilingala nga klase sang gugma nga hindi maeksplikar. Although nga na-experience natin we are admonished to appreciate this amazing love. Yet, as we expand our awareness of God's love, we soon realize that its full measure is beyond our understanding. Correct ka dyan? Hindi tagani mahangpan ang kalaparon, ang kalabugon, ang kadalumon, kag ang kataason. Way gani meter stick o kon tape measure nga aton magamit pagtakos kadi ang pinasahi nga gugma sang aton makagagahom. Waay gid it ordinaryo nga tao sa bilog nga kalibutan ang maka-explain kadi ang gugma sang Ginoo. Ang natabo sa kaagi ni Dodoy, isa ka mangingisda, samtang nagapalutaw-lutaw ta na sa lawod sa pagpangisda, nakita na ang mga corals nga daw rainbow ang colors sa madalom nga parte sang dagat. Tama ka nami tanawon, kag makawiwili. Nag-attempt siya nga salumon, kay sanay man siya sa pantalan, magsalom sa mga coins, giniit siya sa mga pasahero sa barko, sa dong panahon nga bata pa siya. Paghana niya nga madive, kalit lang, ginkulbaan. Tumay naghawid sa iya nga nagahutik. Ayaw pagsaluma, kay hindi mo gidi matungkad ang kadalumon na. Maskin mag-ano ka pa. Kag basi, hindi ron ikaw makabutwa pa. Lingawa lang sa pagtanaw sang imo mga mata. Mga utod, isa di kalarawan sang hindi maeksplikar nga kadalumon nga gugma sang Dios sa aton. Ay abaw, hindi gid ma-explain ang katahom kag kaanyag. Pero ang kadalumon, hindi gid masarangan sa lumon. Dayon nagtangra si Dodoy sa langit, kag magpainunong sa pagunahuna sang kataas, nga hindi man makaya labuton. Insa hindi naton ma-explain ang gugma sang Dios sa aton. Bangod, pinasahi, kag makatiringala nga klase sang gugma. Just imagine, hindi madupa ang iya kasangkaron, hindi matakos ang iya kalabugon, hindi matungkad ang iya kadalumon, kag hindi malapawan ang iya kataason. Aton balabalikan kung ano kita gintuga sang Dios gikan sa abo. Ginhatagan kinabuhi, lawas kag kalag, pagkaon, aron mabuhi from plants and animals. The heart to feel nga ma-appreciate naton ang tanan nga kabuhian. Love our fellow men. Reach out for compassion. Our wisdom of all living and non-living things. Our good work in accordance with His holy will. Our being humble, kind, faithful, and being obedient to follow His commandments. And many, many others. Daya tana covered sang pinasahi nga gugma sang Dios sa aton. Hindi gid maisip kun isa-isahon. Luwas sang pagpatawad sang aton mga kasalanan. Ang pinakamasakit niya nga pag-antos, pagpasan, kag pagpakamatay sa cross sa pagsalbar sa aton tanan kalautan. These illustrated His immeasurable and unfathomable love to us. Apang mabatasan pa, pag-abusaran sa mga sarawayon, ang pagbayolar sa mga kasuguan. When you open your transistor radio early in the morning, mamonitor naton ang nagasinabat-sabat lang nga krimen.
Patay diri, patay didto, tiyo, gin patay sa hinablo sa lamesa nga puno sang agwa di pataranta. Magpakaisa, magutod, magkumpare, magbalaye sa gamay lang nga diferensya. Mahubugan ni malimot ron nga sala ang magpatay. Ginpalipay nila si Satanas, ginpahibi si Lord. Ti abe, mayadran, uay kapalikid sa sobrang pagpalangga sa ilas ng Ginoo. Maskin tuktukon pa ang aton balahibo, hindi ginaton matumbasan ang pagpalangga sa aton sa nagapalangga naton ng mga ginikanan. Way kaluoy, way baratsagon, way kabaraslan, way pagbalikid sa sobra pagpalangga sila mga ginikanan sa luyo sa hindi matungkad nga pagpalangga sa aton mahal nga Diyos. O Ginoo, maluoy ka man, palihog tandog ka ang kasing-kasing sa mga tao sa pagbalik sa imo sabakan. O Ginoo, patawaran man ang mga kasalanan sa mga tao nga nagtaliwan. Tita Regine, nakita ko si Lola Adjang, maskin hindi makabati, pero mabatyagan na ang hindi mayad nga pagtatar sa iya ni I. Umagad niya nga babae. Pero may nagakutso-kutso, nagapamunal sa mga bata, nagabundak sang kaldero, kag iba pa. Daw malayas ang helpless nga tigulang. Mayad lang iya buot kung ara iya bana, pagpanaw ron sa obra, puwerte. Bilog nga adlaw, Biyernes Santo para sa iya. Permiga ko rinot ang nawong, nga do ginamos ang kinumos. Ahay, kaluoy kay Lola. Way paginahatagan sa gusto nga pagkaon kag sudan sa lain nga lamesa. One time, kinatagan siya mainit nga kanon ni I. Iya anay ginpabahaw, pero pagsulod na, nga waay pamakaon ang kanon, insaway na imumo ang baba sang old sa mainit nga kanon. Naakig ang old, ginwaslik na ang pinggan, kag tumupa sa sikini I. Pagbalik niya, iya ginwaswasan sa silhig ang old, ginguyod sa gwa, ginsabiyahan ka tubig, kag ginpalayas. Nagpanaw ang tigulang nga nagahiribion, nagsakay sa tricycle, padulong sa iya anak nga babae sa poblasyon. Pagkahapon, nakibot ang bana nga naglayas iya mama. Nagsugid si I. Iya mantanan ang husto kay way dyan mga bata nag-eskwela nga makatistigo. Ay abaw, kanami nga umagad, huwaran, para liwatan, way madlok sang gaba, nga waay nagasaba kung magtupa. Waay maghuna-huna sa pira ka adlaw, base amuman ang himuon sa iya sang umagad niya. Sa biyak nga bahin, tungod hindi mahimutang ang bana ni I, nagbisita siya sa iya mama, likom sa ibalo sang iya nga asawa. Ginsugiran sang manghod, ang magulang, sang kabangdanan nga naglayas ila mama. Nahinalian siya, naakig kaginsumbag na ang hulot sang kwarto sa sala. Ginerbyos ang manghod, nagakurog, nagahambal nga mag-relax, hindi ron magpagamo pa. Ang nagligad dapat kalimtan, kaya hindi na mapabalik pa. Naghipos do lang ang magulang, kagwaay na magpagamo, magsukma kay I. Pero malaga na ron ang iya pagtamod sa iya asawa, ay ilam, way malimahi kabulan, way namo-namo, bigla na pingkaw ang kamot nga tuon ni I, nga nagwaswas ang silhig sa tigulang. Ginpahilot, way mag-ayo. Ginpa-doktor, waay mag-ayo. Ginpa-serwano, waay mag-ayo. Duroro ng dagasto, hasta subong, pingkaw lang gihapon. Hambal sa mga kasilingan, gaba nga waay nagsaba, pero nagtupa. Diyan naton malarawan ay hindi maeksplikar nga gugma sang Diyos sa aton. His fairness between the oppressed and the oppressor. Ang nakasala, pingkaw iya kamot, nga waay it kaaraydan. Mirisi kuno, dugang pangahambal sa mga marites. Tita Regine, mga kaupod ko, matutom nga listeners ng KLP episode writers, daan kung mahimo, maghiliusa kita. Ipalabaw naton sa aton hunahuna ang tagipasuon ang pagdayaw sa Diyos.
ang makinasing-kasingon nga pagpasalamat sa iya pinasahi nga gugma nga hindi matupungan, hindi matungkad, hindi malabawan para sa aton nga iya mga katawhan diya sa kalibutan. Kanami gid. Kung aton di atanan ma-develop kag maadoptar bilang gamay nga katumbas ang iya Diyos nun nga pagpalangga sa aton. Salamat gid sa liwat sa imo pagbasa sa ining istorya, Tita Regine. Maskin hindi na makaapa sa bulan sang gugma ang imo nga pagbasa, pero okay lang. Sa dako nga pagtuo sa kada adlaw naton nga pangginawi, magapabilin ang iya pinasahi nga gugma sa aton. More power to your enlivening program. And until here, kag-atangan ang sunod kong ipasakop nga kasaysayan. Love you all. Sa gitpaambit sang aton mahal, maalwan, may gugmaon nga Ginoo. Always loving you, Indi, sang Iloilo Province. Love is crazy. Or God is crazy in loving us. Nga aman, He would still love us even if we are so unworthy of His love. See, He died for us. Even if makasasala pa kita, He would love us and He would never forsake us. Thank you so much, Gid, for this very nice sharing. Ari na kita sa Lenten season and very timely. Ay mga gin-share diri sa aton, giya, kag reminder sa aton tanan kung paano kita ginapalangga sa aton nga mahal nga Ginoo. 43 minutes after 2 o'clock. Salamat sa at sa imo Indi sang Iloilo Province. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas Dili naman kita sa sulat ni Ningnes sa Lambunaw at 2:45 in the afternoon. Written August 22, 2025. Dear Tita Regine.
kag sa family circle mo, sa tanan ko nga kabataan, apos umagad, half siblings, kag sa akon mga balay, nga maukod pamati. Sang August 1988, nagpamindanao kami kabana ko, kay mapakasal tuya ang bata ko, naging gastuhan ka magurang ko, kag tuya na lang nag-teach, kag tuya na lang gid naman na. Ang bana na, isa ka driver ka van. Ang budatana, permi ginasakyan, permi ka mga maestra kung may mga outings, campaign. Anay sang ulihi, pinangita na kundi indun ko no tong teacher nga budo-budo. Si Inday nga bata ko ginamina. Ati, amo to, ginatugpo-tugpo man ka mga co-teachers na na-develop ang the love for each other. Hasta nga nag-uli dya, kag maglisensya ti formal Tiway kami mahimo ni Papa na, total, may stable job naman. Ahay, why man sanda it bata, pero may adopted nga taga-uton man. Sa nagpaagto pa lang kami, nagplano kami, ginsugat nanda kami sa Davao. Wow, durusanda nagsugat. Mga hinablos ko pagid sa isa ko ka magurang, kay duhat, ato nga mga magurang ko. Ang nagasto ka bata ko, mga retired teachers sanda sa makilala. Mga retired teachers sanda sa makilala is lugar. No? Siling sa isa ka retired teacher man sa Bukidnon, duro ko no to mga NPA, pay mga amigohay, tanda ka mga maamuday Ay, sorry, gitita. Mga malusaw ang agi ka ballpen ko. Kaduro, pay puros malusaw. Tita, antas kami magpaka-makilala, naglagaw kami sa mall. Ilam, ano itong na? So, samtang naga-step-step kami pasaka, may mga mannequins nga nagarubay sa may hagdanan. Sa may hagdanan dampi. Tiyang baka ba na ako nga. To may excitement. Ay, insad ang timo. Ba, pagtulok, daw real gid man matuod na tao. So, nagirinadlaw kami, gulpe lang, magsakit bosong na, as in nga daw ma-LBM. YCR sa babaw, sa dalum lang, tinanaog kami. Why na kami kabalik sa babaw kay Y elevator. Hasta nga nag-uli na lang kami sa makilala. Baw, mga 3 hours man kami kagaabot. Baw, may 3 na ka-tupperware nga tigana, magurang ko nga durian. Pay may paalaala. Hinay-hinay lang, kay maka-high blood. Sa likod, kagkilid kabalay nanda. Sa likod, mga durian. Sa right side, mga rambutan. Sa left side, mga lanzones. Kaglipat ko kung ano May mga avocado, kagbabana, pa hindi season. Mga santol nga daragkol, pay way tamon, sa pakasantol Magtag alas 8 ang sang aga. Ang bana ko, kay way kag nahadlok man magsaka, ka mga kahoy, pay ang rambutan, kay hindi gid man mataas, nagasaka, kag hulugan na lang ako tag mga 5 kabilog. Liwat man. Sa farm nanda, dyan imo mga bayabas nga daragkol, nagapanamaho lang. Ang main nga kahoy nga hanggad, nga bulig sa pag-eskwela kakabataan nanda, amo ang rubber. Ang bata ni Manay, sa una na nga bana, amo ang nagaalaga. Agriculture na tapusan na. Malapad man mga kanyuganda, kag may gamay nga fish pond, sa diin, gapamunit sanda kapantat. Hindi gid man malayo, kag may tricycle. Ang nagaatipan ka nagbuo lang ka igma namon sa balay, kag magsugba lang kami kapantat. Actually, tita, grade 4 pa lang ako, why, doon takon kakaon pantat, pa eto nga bes, mahamot nga sinugba. So, nagkaon ako, pay dahan-dahan lang, kay basi magpiyok ako. Masadya kay mahawan. May mga alaga man nga inangan nga baboy, manok, ni manoy, kagamuday anda nga pangabuhian. 2 days before kakasal, nag-abot bata ko, kag bayaw na, dala ang subangda nga bata, ma-flower girl, kag maring bearer ang lalaki. Masadya. Kay ang lalaki nga bata, hindi ta na magbitbit ka almuhadon, kay basket ana nga may bulak buot nga gusto bitbiton. Gaybe tana nga about to start na ang marcha. Hasta pare gakadlaw na lang
kag naman ananda. Nga halin pa sa Iloilo, kay Bisaya. So pag-abot sa hotel, hambal ko kay Toto. Jata, sarapit ka lechon para ayawan ta. Ano, timo? Huwag ka inugtulok? Haha. Kung gabi, gaagto tamon sa creek, kag manglantaw ka lovers nga nag-date. Pagkaaga, tapos ka sa altita, nagplano naman sanda nga mapalake agko kami kay may bugto bana ni Inday nga marapit. Sanda nagplano, so waay lang buhay, jadon, iba nanda nga bugto naghapit sanda ka isda, nga daw paa ko kahanggod. Ginlimpyuhan lang, kag tuya lang kuno isugba. Kag ang bilin nga lechon, ginlechon kawali nanda. Hindi madaha sa sulod ang isda, kay kahanggod mo. Ah, gatiraw lang ako, hadlo kung magsakit busong ko. Ang lison, hanggod nga isda, ginakilaw lang nanda. Kinasikrituhan ko si Toto nga maghalong. Sang tuya dun kami sa Lake Agco. May swimming pool nga mabugnaw, may dyan nga maalabaab. Way, tamo naligo. Hadlo kami, kadanlog ka tiles. Dason, may swimming pool nga nagabukal. As in, nagabukal gitana. Pa hindi mainit. Pa hindi mainit man gali. Pero antes ka magsulod, kinahanglan, mamanyos ka anay ka daw, hitak nga malapuyot. Hindi pwede gid kasulod kung hindi ka mahibo. Tiyang apo ko hala kahibi, kinahadlo kay mama na, pay ana kaharadlukan man. So, hala ako kakadlaw, kinhutikan ko ni Toto, di ka nagay kadlaw, kay waay kuno kami maanad sa lugar. Kita kaiba ko nga bata, ano kuno ginahibi ko, kay nagapanabon ako katwalya. Sa ibabaw kuno katong tubig nga nagabukal, Mount Apo kuno. Tapos nag-agto kami sa building na may mga agong. Halin sa hanggod, hasta pa sa pinakagamay. Hindi pwede mabaligya. Pay pagusto, kamo dyan kapatunog. Nakasimba man kami tuya, tita. Nga waay atop, kag may step-step lang, ginapungkuan namon sa idalom. Sa puno kakawayan, dyan anda nga altar. Ilam lang, tita, kung mag-uran. Masadyaman, kung makalagaw-lagaw ka Nakabalik pa kami pag-stroke ka magulang ko nga nagasto kay Inday, kay waay doon kami kaagto sa makilala, pay pagkapatay na, waay doon kami kabalik to. So hasta na lang anay doon, next time naman, love you all, Ning Ne, San Lambunaw. Makalagaw-lagaw, so amo na ginahambal gid sang kadaman, lagaw-lagaw man pag may time. Ang mga manag-retire, no, nagahambal, ay kung maka-retire na ko, makaduko sa amo ni, makaduko sa amo to. Pero hindi na pagulata. Mag-retire ka anay before ka maglagaw. Kaya ano ba lang ginahambal? By the time nga may time ka na nga makalagaw, ay hindi naman mo igali kaya sa imong nga lawas. Samtang kaya pa, find time nga makalagaw. Kag I am sure, kung maglagaw ka, upod sa mga close friends mo, especially upod sa family mo, it's a really very thrilling experience. Kag enjoy kag ija katama. Kag kadamo sang imong makita, kadamo sang imong ma-learn. So bisan dira lang anay sa inyong lugar, dira lang anay sa inyong nga region, di ba? Pwede gid. Not necessarily nga dito ka gidayon sa abroad. So, di lang anay sa Pinas. Pag may time ha, kag syempre pag may inugasto. But pwede gid nga suptan para makalagaw. Salamat gid sa liwat ning Ne sang Lambunaw. Sa inyo man yung mga istorya dira mga kabombo, pwede gid nga maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa lato ng mga istorya and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sa kay Dog Lover, ang ato nga interviewon this coming Saturday, March 14,
may email ako sa imo because kin-email mo ang imong story, so may email ad ikaw, so dito ako ma-communicate sa imo. We will arrange kung paano ang pag-interview sa imo this coming Saturday. Just be ready. Okay? Mga kabombo, madami yung salamat sa inyo, especially sa mga KLP lovers and supporters natin dira. Magasunod na ang mga dramas naman yung inyo gina-enjoy every afternoon pagkatapos ng KLP. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo. Balikay kita buwas sa gihapon. Ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid. Good afternoon and God bless.